Iya, parmusik nami. Karena ada yang mau bersalam, mau masuk pinjer lagi. Buat dulu, Tiap Langkahku. Asa marsalam. Pengantin sini lah, say. Sini guys, bentar ya. Ini pengantinnya mau ke sini kok. Baik, informasi untuk kita bagi umat lingkungan Santa Lucia dan juga dari rayon beserta kumpulan bapak-bapak. Kita nanti ada acara, kita sama-sama untuk menyampaikan tumpeng. Terima kasih. Hasuhuton di sini aja. Di sini aja hasuhuton. Oh, jadi di hita STM Santa Lucia. Iya, kami kasih waktu. Parpudi pe hita annon mambaen acara ne. Asa renta hita annon. STM Santa Lucia. Parpudi pe hita sian angka dongan punguan-punguan. Mauliate. Iya, horas. Horas. Iya. Sekali lagi kami informasikan kepada saudara-saudari umat lingkungan Santa Lucia, ya, saat ini kami berikan waktu kepada bersama kumpulan bapak-bapak. Ada acara nanti untuk kita. Terima kasih. Iya, Depak, boleh. Secepat-cepatnya, sesingkat-sesingkatnya. Nah, do, Pa, lanjut ma, Pa, musik ni, Pa. Lanjut musik. Nah, ya. Iya, kita tunggu. Langsung aja, Bang. Iya, lanjut, lanjut. Hari ini kurasa bahagia, berkumpul bersama saudara seiman. Hey! Tuhan Yesus telah satukan kita. terima kasih atas kesempatan diberikan kepada kami. Kami, Ibu Hombing, Bapak dan Ibu beserta istri dan keluarga semua, kami dari Depag, yaitu dari Kanwil Kemenag Provinsi Sumatera Utara dan juga Kemenag Kota Medan. Kami datang ke sini untuk mengucapkan selamat bahagia atas pernikahan Ipo, ya. Dan di sini kami serahkan kepada yang mewakili Pembinaan Katolik atau Ibu Pinta sebagai penyelenggara yang nantinya akan dibantu dengan yang lain. Asa jongjong hian ma di san punguan Parna, habis nasida asa masuk ma Parna. Dipangidohon tu hita punguan Parna da gusema sekitarna. Terima kasih. Asa jongjong hian habis nasida masuk ma hita punguan Parna. Kami mengucapkan selamat berbahagia untuk kedua pengantin. Mudah-mudahan Tuhan selalu memberikan yang terbaik dan juga tadi sudah menerima sakramen perkawinan dengan doa dari pastor, doa dari umat, maka kita mengharapkan kedua mempelai tetap bahagia menjadi keluarga yang sakinah. Jadi untuk keluarga Ibu Sihombing dan juga Pak Saragih, sekarang keluarga ini sudah tambah satu ke boru ya, sudah tambah boru menjadi boru, walaupun menantu itu tetap boru ya. Jadi mudah-mudahan dengan kedatangan daripada boru ini bisa semakin membahagiakan daripada Bapak Ibu keluarga dan juga apa yang dicita-citakan oleh Bapak Ibu untuk ke depan, Tuhan selalu mengabulkan. Jadi ini kami rombongan dari Kanwil dan juga yang sudah pensiun ya, juga turut hadir di sini untuk bersukacita atas pesta perkawinan yang dilaksanakan pada hari ini. Jadi mungkin ini yang bisa kami sampaikan dari kami, mudah-mudahan Tuhan selalu menyertai. Terima kasih. Baik, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Tuhan, karena hari ini kita sungguh berbahagia, salah satu anak dari Ibu Sarmin sudah berumah tangga, sudah diberkati Tuhan, sudah mempunyai keluarga yang baru. Kami dari penyelenggara Bimas Katolik Kota Medan, tadi Pak Kepala Kantor saya informasikan, beliau menitipkan salam karena beliau tidak bisa hadir di sini bersama-sama dengan kita. Kami berdoa semoga keluarga yang baru menjadi keluarga Katolik yang bahagia dan sejahtera, yang senantiasa menyandarkan diri pada kehendak Tuhan. Hanya sedikit pesan kami buat adik kami, baik itu laki-laki, baik Ivo maupun adik kami Nuri. Kalau orang Batak bilang, burju ma marsimatua, baik itu yang laki-laki maupun perempuan. Kami yakin dan percaya kalau Ibu Sarmin pasti bisa membimbing berdua dengan Bapak Ibu dari keluarga Damanik. Mungkin ini yang bisa kami sampaikan. Nanti kami dari IKBKM akan menyerahkan yang menjadi anggaran dasar dari Ikatan Keluarga Besar Katolik Kota Medan, akan diserahkan oleh Ketua Ibu Teresia. Seberapa pun yang kami berikan, inilah ucapan syukur kami dan bahagia kami atas acara pada siang hari ini. Inilah kami semua, Ibu Sarmin, dari Kota Medan maupun dari Kabupaten Deli Serdang. Berbahagialah keluarga yang baru dan semoga kita senantiasa diberkati Tuhan. Terima kasih. Baik, terima kasih, Ona Sarmin Sihombing. Bahagia sekali hari ini ya. Saya melihat dari wajahmu. Doa-doanya sudah dikabulkan Tuhan. Ipo, selamat ya, nakku, dan permen kami, ya. Bapak Ipo, adik kami, selamat juga, bahagia. Kami dari Perkapas, Persekutuan Katekis dan Pastoral Malang. Jadi inilah doa kami, harapan kami tetap bahagia bersama menantu kita. Terima kasih. Amang pargonsi nami, baen ma lagu Perahu Cinta sian Depak. Ibu Hombing dan keluarga berjoget bersama. Iya, parmusik. Perahu Sampan. Eh, Cinta. Musik! Gas! Di hita keluarga besar Jemaat Katolik Budi Murni 2 Medan, asa rap ma hita dison marnatampak. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling bersayang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling bersayang. Oke. Selanjutnya, dari lingkungan Santa Lucia, Rayon Deli Tua, kelompok bapak-bapak, dan dari Rumah Aspirasi Henry Sitompul untuk merapat kemari. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku adalah milikku seorang. Karena di dalam hatiku bernyanyi hanya untukmu. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku adalah seorang. Karena di dalam hatiku bernyanyi hanya untukmu. Horas! Horas, horas. Lanjut. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita sude. Jadi keluarga Bapak Saragi, habis grup ini, siap-siap dari lingkungan Santa Lucia, Rayon Deli Tua, kumpulan bapak-bapak, dan Rumah Aspirasi Henry Sitompul. Mewakili rap ma dohot SMA dongan ni bapa. Jadi di na marlas ni roha hita apala di tingki on, las rohanami di na naung membentuk keluarga na baru di anakkonta. Asa anggiat ma nian dung naung membentuk keluarga baru di anakkonta on, sai diramoti Tuhan ma keluargamu, ditambai ma di angka na uli na denggan, dilehon di hamu keluarga angka pansamotan na uli. Songon hata ni sijolo tubu ma dohononnami, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, saur matua ma hamu di na manogunogu pahompu. Nang tu pengantin baru dohononnami ma hata saotik. Moga-moga keluarga kalian keluarga yang berbahagia, yang bisa selalu menerima kelebihan dan kelemahan di kedua belah pihak. Kami yakin dan percaya kalian adalah orang-orang yang berpendidikan, pasti keluarga ini menjadi keluarga panutan, keluarga contoh di masyarakat, terlebih di keluarga dan di hadapan Tuhan. Hanya itu yang bisa kami sampaikan. Terima kasih, dan di sini ada siswa kita yang sangat berbahagia dengan undangan Bapak. Iya, terima kasih undangannya untuk Pak Saragi dan keluarga, karena kami juga masih diingat siswa-siswanya. Di sini kami juga turut berbahagia atas pernikahannya abang ini, karena saya juga yang menubuhkan boru Saragi. Jadi martulang lah aku sama bapak ini. Jadi omongan terakhir saya, tubu ma laklak tubu singkoru, tubuan anak ma hamu dohot tubuan siboru. Jadi sekianlah, terima kasih. Jadi di parmusik baen ma. Gabe ma. Pariban dari SMK, bukan, Budi Murni 2. Hei! Oke. Jalo, jalo. Jalan. Asik. Tarik. Maju. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis saja senyummu. Ayo, rapat dari gereja, merapat kemari. Iya, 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 iya. Salahkah aku, Nona, bila ku jatuh cinta? Kami ulangi. Untuk rombongan berikutnya dari lingkungan Santa Lucia, Rayon Deli Tua, kumpulan bapak-bapak di Rayon Deli Tua, kemudian dari Rumah Aspirasi Hendrik Sitompul. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Nona, Farida dari kota Jakarta. Aku sangat bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri. Ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar ku dendangkan lagu ini. Ku harap satu saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Tetaplah di sini. Jadi hita di punguan Silau Raja. Habis paranon, asa langsung masuk hita punguan Silau Raja na adong di Deli on. Horas, horas. Oke, saatnya sekarang bagi kita dari lingkungan Santa Lucia, Rayon Deli Tua, bapak-bapak Rayon Deli Tua dan Aspirasi Ruhut Sitompul. Untuk pertama, kami sampaikan kepada kesempatan pada kelompok bapak-bapak Katolik Rayon Deli Tua. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi di keluarga Pak Johannes dohot Ibu boru Hombing, ro do hami dison sian kumpulan bapak-bapak na baru tabentuk dope ai, amang. Ndang adong dope seumur jagung. Jadi dison hami marlas ni roha, kebetulan anakta laho dikawin pada saat on. Jadi songon dia pe haroronami, ya amang inang, las ma rohamuna. Sai anggiat ma keluarga anak kita ini berbahagia, kita sehat-sehat seluruhnya, begitu juga keluarga kelompok kita bapak-bapak. Jadi i ma na boi hupasahat hami inang dohot hamu amang, di haroronami sian punguan bapak-bapak Katolik Rayon Deli Tua. Mauliate, horas. Kami sampaikan kepada mewakili dari pengurus Rayon Deli Tua. Ya, kami ucapkan banyak terima kasih atas undangan yang telah diberikan kepada Rayon Deli Tua. Begitu juga dengan kami mengucapkan Jangan pegang kepalanya, selamat berbahagia. Jangan pegang kepalanya. Iya, mengamuk. Atas pernikahan anak kita. Semoga Iya, jangan ditutup, jangan ditutup ya. Iya, oke. Semoga sehat walafiat kita semua. Terima kasih. Baik, dari Rumah Aspirasi Hendrik Sitompul. Saya di sini mewakili dari tim Rumah Aspirasi Hendrik Sitompul, anggota DPR RI dari Partai Demokrat. Dia ada menitipkan atau mengucapkan selamat kepada keluarga ito kami dan eda kami dan buat paraman kami Ipo. Jadi Bapak Hendrik Sitompul ada nanti memberikan tanda turut bergembiranya di sini. Amin, amin. Semoga keluarga tetap berbahagia. Terima kasih. Iya. Baik, toast selanjutnya untuk terakhir dari lingkungan Santa Lucia. Oke, baik. Sebelumnya mohon maaf kepada rekan-rekan seluruhnya yang satu grup ini kalau saya menyampaikannya dalam bahasa Batak Toba. Di laenami songon i dohot dibotonami. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhon dohot di joujoumuna tu lingkungan Santa Lucia, ro hami dison dohot marlas ni roha, i ma na mamestahon di parjolo na tarpasupasu pardongansaripeon, berengku si Ipo dohot borungku boru Damanik. Saonnari borungku do dohononku, ala berengku si Ipo. Jadi parjolo sipasahatonnami tu berengku dohot borungku dison, selamat menempuh hidup yang baru. Ingat, ini menjadi awal daripada tanggung jawab Anda. Kami tidak perlu menyampaikan petuah-petuah sana sini, karena setahu saya, ya, karena saya sering cerita dengan bapak dan mama bahwa Anda itu bukan dijodoh-jodohkan, tapi Anda adalah dari cinta. Pertahankan itu sampai ke akhir. Ingat apa yang disampaikan pastor tadi, ya. Yang sudah dipersatukan Tuhan tidak bisa dipisahkan oleh manusia. Pertahankan itu. Di laengku dohot dibotoku di bagasan tingki on, dohot hami marlas ni roha di donganmu sahuria di lingkungan Santa Lucia, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon berenami dison dohot borunami. Sesuai dohot naung tahasomalhon jala kesepakatan di Deli Tua, di Santa Lucia. Molo adong pesta di satingki on, molo anak mangoli sian lingkungan i, pasahat tumpak do lingkungan i non. Molo boru muli, pasahathon ulos. Di bagasan tingki on, anak ni lingkungan i do na mangalap boru, berarti pasahat tumpak ma hami. Ro hami do dison pasahathon tumpak nami di bagasan tingki on. Molo tung songon dia pe isina naung sepakatanta do ito, manambai di angka tumpak naung pinasahat ni angka dongan, jala mungkin godang nangkiningan angka naung parjolo mulak. Tangiangnami tu laenami dohot ibotonami di bagasan tingki on. Asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang sarimatua ma laengku dohot ibotongku, paihutihut pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Tu berengku dohot borungku di bagasan tingki on, hatahononku ma, asa artia mula ni ari, sipahasada mula ni bulan. Tubu di hamuna anak maloman sari dohot boru na boi pangalualuan. Dipatupa tu hujur tu potopi ni tapian, tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat Na sogotan di na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu na dua. Jala di tingki on dipasahat adat tu hulahulamuna marga Damanik. Leleng ma hamu mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Di itongku dohot di laengku dison, molo tung songon i pe tor so piga na tinggal nuaeng dison sian lingkungan Santa Lucia, nunga godang naung parjolo mulak. Di bagasan tingki on, pasahatonnami ma songon tumpak sian hami, manumpahi na uli, manumpahi na denggan ma on. Parmusiknami. Hei, parmusik. Anggo sian nangkiningan, godang angka lagu bahasa Indonesia, anggo au saonnari marlagu Batak do dohononku. Ini kapak bukan sembarang kapak, tapi bisa kapak untuk membelah kayu. Ini orang Batak bukan hanya sekedar orang Batak, tapi orang Batak yang bisa berlagu Melayu. Baen gondangna Si Boru Toba. Hei! Tangan di atas sambil maju. Wuh! Ya, ya. Hajar. Ya, baik ya, baik ya, baik ya. Maju, maju, maju. Gadis Melayu dengan tortor Batak, Si Boru Toba dengan goyang jeli. Tapi seksinya saya dengan dia. Seperti di kata Bung Karno, sampaikanlah sesingkat-sesingkatnya dan diterima Tuhan kita semuanya. Baen, Amang, baen. Di lengku nang di ibotongku. Joujou na sialusan, gokhon sipaimaon. Di na ro tutu gokhonmuna, i ma tu tongatonga ni punguanta hita Punguan Silau Raja. I ma tutu di na manjalo parbagason parsaripeon, i ma berenami dohot borunami. Di silas ni rohamuna i ro gokhonmuna tu tongatonga ni punguanta Silau Raja. Jala hami pe Silau Raja tongtong do dohot marlas ni roha. Jadi dison lae dohot ibotongku. Adong do anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga sipasahat ni punguanta di tongatonga ni sian punguanta, di tongatonga ni ulaonta di sadari on, i ma di na manjalo parbagason, i ma berenami nang borunami. Jadi sai anggiat ma tutu tumpak na hupasahat hami sian tonga ni punguanta, sai manumpahi na uli, manumpahi na denggan ma i tu joloan ni ari on, sai anggiat ma gabe sisada tangiang hita na gabe rumah tangga na imbaru ma, rumah tangga na denggan sitiruon rumah tangga ni berenami nang ibotonami. Jadi di ibotongku nang di laengku, songon hata situatua mandok, andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma laengku nang ibotongku, huhut pe hutuhut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi di berengku nang di borungku, borunami. Ba parjolo sian hami songon punguan ni angka tulangmu dison mandok, selamat menempuh keluarga baru. Sai anggiat ma na gabe keluarga sitiruon, na gabe keluarga panutan, keluarga ni berengku nang borunami na laho sibentukonmuna, na gabe sitiruon di tongatonga ni keluarga, di tongatonga ni lingkungan, tarlumobi ma keluarga na marhabiaran di adopan ni Debata. Jadi songon hata situatua ma dohonon di hamu berengku nang ibotongku, pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian, ba tusi berengku dohot borungku mangalangka, sai tusi ma dapot. Ai ma tongon. Jadi sahat-sahat ni solu ma inna, sahat tu bontean, sahat tu garas, tortor rondang ni bulan. Nunga sahat be ulaonta di bagasan sadari on, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala dipasupasu Tuhan. I ma tutu. Jadi, oto hata tambahan, pinasahat ma tu oma hata sian punguan Silau Raja. Jadi, on pe pinasahat ma tu Parna. Punguan, oh, Parna baen. Punguan Parna. Habis Parna Simalungun, habis punguan na marlas ni roha. Di hamu amang inang, ro hami sian punguan ni Parna na adong dison, boru, bere dohot ibebere. Tung songon on pe haroronami di na marlas ni roha hamu, hami tong do marlas ni roha amang inang. Jadi mardomu cuaca muse mendukung, cerah saonari on. Songon hata ni natuatua ma dohononnami. Bagot na marhalto ma inna na gabe di robean. Horas ma haroronami mamereng hamu na marulaon apala tingki on, rajanami. Suang songon i nang tu penganten. Hami mengucapkan selamat berbahagia ma tu hamu kedua pengantin. Semoga keluarga kalian menjadi keluarga yang sakinah tu hari-hari yang akan datang. Adong hata ni natuatua mandok, bagot na, Iya. Pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tu tong ma. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulaon sadari on, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Nami ma anggaran dasar di apala tingki on. Terima. Iya, keluarga Simalungun Deli Tua. Mauliate. Jadi di keluarga besar Sidauruk, lae dohot ito, dison ro do hami sian Tumpuan Simalungun, torop so piga ro do hami. Na dohot do hami marlas ni roha. Las rohanami mamereng hamu di tingki on. I do tutu, adong do hata ni natuatua, molo nitubuhon dakdanak ingkon ajaran, pasikolahon tong. Molo dung balga, pangolihon tong, molo dung baoa, molo boru, pabolihon tong. Sonari marlas ni roha hami dison, tangiangnami. Dari kita ya, menghemat waktu. Puji syukur bagi Tuhan Yang Maha Esa. Pada kesempatan ini kami mengucapkan selamat berbahagia buat keluarga yang baru. Di sini kami datang dari Pemuda Batak Bersatu, Kecamatan Deli Tua dan juga Ranting. Kami turut berbahagia atas telah bertambahnya satu keluarga baru di tengah-tengah keluarga Saragi margana. Buat rekan juang kami, Pak Saragi, inilah kita Pemuda Batak Bersatu. Kalaupun sebegini kami yang bisa datang pada pesta adat hari ini, kami mohon maaf karena rekan juang kita yang lain ada kesibukan juga. Jadi amang, sipangidoon nami, tangiang nami, pinta-pinta nami ma i tu Amanta nami. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Buat keluarga baru, sedikit yang mau kami sampaikan. Jadilah keluarga Kristen yang dewasa. Ini bukan akhir, tetapi ini adalah awal perjalanan kalian berdua. Tunjukkanlah itu supaya dapat di tengah-tengah kalian seperti umpasa Batak yang mengatakan, dangka ni arirang peak di tonga ni alaman. Badanmuna so jadi marsirang, tondimu totop marsigomgoman. Asa tubuan laklak, tubuan sikoru ma hamu di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu, tumpahon ni Amanta na martua Debata, donganmuna ma i saur matua. Molo tung marjalang pe annon hami Pak Saragi, dison ma pasahaton nami anggaran dasar ni organisasinta Pemuda Batak Bersatu, suang songon i nang angka tumpak pribadi. Las ma rohamuna manjalo i, suang songon i nang hami na mangalean. Asa tintin na tinopa ma i, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa punguanta, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Hupasahat hami annon anggaran ni punguanta, sahat ma hita saluhutna tu panggabean tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Horas. Sudah. Ada tadi. Hah? Hah? Baen, langsung aja, satu aja musikna. Ah, biar cepat. Waktu, waktu. Iya. Ah, jadi on parmusik nami, na pasahat tumpak ma hami tu bona ni hasuhuton. Baen hamu ma na girang-girang i. Horas! Horas! Ala berketepatan November adalah hari pahlawan. Baen musikna Maju Tak Gentar. Maju Tak Gentar. Hormat! Gerak! Maju Tak Gentar! Musik! Hormat! Merdeka! Maju tak gentar, membela yang benar. Maju selesai, mati jadi serang. Maju selesai, mengusir penyerang. Maju selesai, tentu kita menang. Bergerak, bergerak, berentak, serentak, majulah, majulah, menang. Bergerak, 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 serentak, majulah, majulah, menang. 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Sekali merdeka, tetap merdeka. Merdeka! Erdeng, erdeng, langsung erdeng, erdeng, ganti. Tukar. Erdeng, erdeng. Ini PS juga di sini. Hatop. Gabe. Hei. Horas. Horas. Baen, amang, baen. Songon pidato ni Soekarno i baen sesingkat-singkatnya. Gabe ma, amang, gabe ma siangkop na horas. Mauliate ma di hita, nang mauliate ma di Tuhanta. Di partingkian on, di hamu, di ibotonami dohot laenami, ro do hami sian punguan, punguanta Borsak Sirumonggur Deli Tua sekitarna. Nang partingkian on pe, hupasahat ma jolo tu boru, bere, ibebere ni punguanta. Sadia ma rohanta, singkat ma tabaen. Pasahat ma tu hamu, amang. Jadi santabi godang ma di ulaon na pinarsangapan. Di ulaon on, ingkon singkop do pasingkoponta on. Hajongjongan ni Borsak Sirumonggur ma dison nuaeng, apala tulang ni na mangoli on, ro sian bona pasogit, sian Lintong angka tulang. Jadi molo tung parjolo pe punguan ni hahanggimi dohot borum na adong di Deli Tua on, di pudimu do hami tong. Jadi mauliate ma do di hulahulanami na mangalehon partingkian di hami boru ibeberemuna. Jadi i do di pariban. Parrohahon hamu jo bah. Hombar di gokhon joujoumuna ro do hami angka paribanmu. Rap dohot bere ibebere ni punguan Borsak Sirumonggur Lumban Toruan. Suang songon i rap dohot hulahulanta na adong di punguan Borsak Sirumonggur Sihombing Lumban Toruan na adong di Deli Tua on. Pinunta ni ulaonta sadari on, di na marlas ni roha hita, i ma di naung mamungka parsaripeon parrumatanggaon na imbaru anakhonta i. Sudena i sangkap ni Tuhan do, dipatulus do na sinangkapan ni rohamu, i ma di las ni rohamu, songon i ma tong dohot di las ni rohanami. Jadi di tingki on, ro do hami angka paribanmu, rap do angka hulahulanta. Jadi molo tung songon on pe haroronami pariban, ba las ma rohamu. Ba adong hata ni natuatua na mandok, tinapa bulu godang baen hitehite, molo dung ma godang anak, denggan ma i tutu hot ripe. Jala i ma di naung manjalo pasupasu parsaripeon anakhonta sian joro ni Tuhan i, marhite naposo ni Tuhan. Jadi pariban, na saleleng on do ba, bapak Ipo ningku do, dohot oma Ipo. Anggo nuaeng anak pangkat tong muse do ba. Goaron ma hamuna ompu ni Pahima. Jadi si roha ni Tuhan, dipatulus ma angka na tasangkapi, dapot di tingkina pasupasuon ni Tuhan angka sibasabasana tu anakhonta on. Asa tong tamba angka silas ni rohanta. Jala adong hata ni natuatua na mandok, martaganing ma inna martaganing, hau anak baen palupaluna, hau sotul ondolanna. Songon on tahe ni asi ni roha ni Tuhan, anak Buhajau na gabe pahompu panggoaran, boru ma tong tinodohonna. Ima tong. Ganjang barita gabe, ganjang barita horas dohononnami otik nai songon nidok ni natuatua. Asa andor hadungka baen togutogu ni lombu, bona ni gambiri panambatan ni hambing, andor hatiti togutogu ni horbo, nangnang sarimatua ma hamu pariban patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat ro di na marnono. Ima tutu. Songon i ma di anak nami, si Ipo dohot parumaen. Hubege hami puang, parumaen na burju do, hubege hami na jonok i di Medan on hami, sai tinggil do pinggol. Marnasib ho dapot parsonduk bolon na burju. Marnasib do oma dohot bapa parumaen na burju. Hami pe las roha nami. Songon i do dohot ho. Ingkon sarupa do baenonmu timbal balik, ingkon burju ho tong di angka simatuam. Asa dapot tong di ho songon didok di hata ni natuatua, asa maradi ma pangula di atas ni gadugadu. Burjuburju hamu na dua do marsimatua, asa dapot di hamu pasupasu. Ai ma tongon. Sude hata na gabe angka hata na uli sian saluhut angka na maroni ni roha amanta raja, inanta soripada, i ma tong dok sian hami, asa dohonon i tong songon dok ni natuatua, asa sahat solu, sahat tu bontean, tinogu i antong di taon Tigaras. Hupasahat hami hata gabe hata pasu, digomgom tondimu ma panggabean angkup ni haroas, tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Ima tutu. Songon i ma saotik hupasahat hami sian boru, paribanmu ate, pariban. Dohot on pe hupasahat hami ma tu hulaula nami, singkop hamu raja nami. Gabe ma sian hon horas, mauliate ma di boru nami. Ito, lae, di ho bere dohot ho boru. Partingkian on naeng pasahathon anggaran dasar ma punguanta tu hamuna. Sadia godang ni on hita do mambaen jala hita do mamboto. Molo na manambai angka hata na uli pasupasu annon, annon ma hami na pasahat ulos muse. Da ito da, damang da. Hamu parmusik nami. Baen hamu musik. Parombushombus. Parombushombus, boru Hombing. Gasap. Ujung tolokon do, ujung. Masingkop. Sahat ma tu hita STM Sahata Saolo dohot tetangga. Asa rinta hita dison. Ro ma amang, inang. STM Sahata Saoloan. STM Sahata Saoloan. Na merasa dirina STM Sahata Saoloan. Jadi di hita STM sahata saoloan, ro ma hita angka amang dohot inang, aso tapasahat tumpakta. Renta hita ro sude, ro ma hita tuson. Tapahinsa, tapahatop, alana waktu nunga jam 3. Tapahinsa. Tapajolo, tapajolo. Ro hita hu jolo, hu jolo, hu jolo. Jadi pesannya tadi ada kor. Siapa yang mimpin? Bisa kan? Annon hupasahat pe da. Hupasahat pe annon. Jadi di hamu hasuhutonnami. Dison ro do hami sian dongan sahutamuna STM sahata saoloan. Jadi songon i ma nang di hita STM sahata saoloan. Ise ma hita mandok hatanta, amang? Sada hata ma hita. Di angka ina, adong do annon acara tu hamu da, siap-siap hamu. Jadi di hamu keluarga besar Sidauruk, Bapak Ipo, dison ro do hami donganmuna sa-STM sahata saoloan mangkalashon di naung mamungka parbagason ianakhonta, i ma si Ipo. Haroronami dison pataridahon na dohot do hami marlas ni roha. Sahali nai hudok hami na dohot do hami marlas ni roha di bagasan sadari on. Anggiat ma ianakhonta on dohot inang boru Damanik gabe rumah tangga sitiruon, gabe rumah tangga na mamboan las ni roha di tonga-tonga ni keluarga Sidauruk, jala siolo Tuhanta tu joloan ni ari on ate. Alani i di hamuna amanami, hasuhuton bolon nuaeng dison, i ma laengku Bapak Ipo dohot itongku Ma Ipo boru Hombing. Dohononnami ma pininta ni ulaonmuna di bagasan sadari on, andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma hamu laengku dohot ho ito tu joloan ni ari on. Sahat ma hamu patogu-togu pahompu, patogu-togu nini dohot patogu-togu nono. I ma tangiangnami, pininta ni ulaon las ni roha di bagasan sadari on. Jadi songon i ma nang tu hamuna pengantin. Ate. Ai iboto ho do te marhata Batak? Tahu ya? Kurang, kurang. Oh, bahasa Indonesia aja ya. Hari ini sudah dapat pemberkatan dari Tuhan, ya, melalui imam itu, pastor kita tadi. Tentu di sana tadi ada pesan-pesan yang harus kamu ingat, harus kalian ingat, dan juga kalian terapkan dalam kehidupan kalian sehari-hari. Kalau kami di sini dongan sahuta atau STM Bapak dan Mama, kami hanya mengingatkan, ya, memberikan nasihat, tetapi berkat-berkat itu dari Tuhan. Oleh karena itu, rumah tangga yang baru ini harus kalian serahkan kepada Tuhan, agar Tuhanlah nanti yang selalu membimbing, ya, selalu membimbing kalian ke depan dalam meniti rumah tangga yang baru. Karena dalam meniti rumah tangga yang baru ini, kami ini orang-orang tua tidak pernah kami tamat, ya. selalu ada lika-likunya, ada duri-durinya. Oleh karena itu, kami pesankan kepada Ivo dan juga Boru Damanik, untuk melewati semua liku-liku itu, hanya Tuhanlah yang bisa kita andalkan. Alani, asa dijalo Tuhanta, biar Tuhan memberikan berkat, maka kebersamaan kalian satu hati, ya. Apapun yang kalian inginkan, dalam doa selalulah bersama. Ada pepatah orang Batak mengatakan, karena nggak bisa dibahasa Indonesiakan, balintang ni na pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna gabe, molo hamu sada tongtong marsipaolo-oloan. Emma tutu. Asa pinantikhon ma inna hujur di topi ni tapian. Manang tu dia hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan tong parsaulian. Tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru. Jala donganmuna ma i sahat tu na saur matua. I ma pasu-pasu sian hami dongan sahuta ni bapa. Jadi di amanami hasuhuton Bapak Ipo dohot Ito, ala ndang ro bendaharanta, nantoari rap do hami na di Berastagi, alai memang nantoari pe nunga songon na hurang sehat, alai saonari ndang boi, ala sosongon na gabe tamba hurang sehat do. Jadi dison hupasahat hami do anggaran dasar ni punguanta pangolihon anak. Ndang sadia on. Alai unang didok hamu ndang sadia. Ala memang sama-sama do hita merencanahon on. Jadi molo tung songon i pe nuaeng on, las ma rohamu annon manjalo ate. Songon i ma sian hami, jala di itonami, ito ma Ipo, ala adong do parpunguan ni hamu angka ina di bagasan nangkin dipesanhon bendahara tu ahu, ala adong do pesanmuna inna tu ina, asa mambaen koor pada saat ini. Maka hupasahat jo tu ina ate. Di hamu angka ina. Happy Mother. Baen hamu angka dongan ina, tersingkat baen hamuna. Koor ni aja, koor. Langsung ma tor koor hamu. Unang koor ama baen hamu, koor ina do baen hamu. Ia, boru, asa paborsih jo meja-meja on, boru. Catering, catering juga. Mauliate. Jadi ala naung sae markoor, jadi di hamu angka ina, ala posisi ni suhutta jongjong di pelaminan do, somalna ditogu hamu do pengantin ate. Alai anggo sahali on, ndang pola be ate. Holan manjalang ma hita. Itogu ma, itogu ma sahali tongku toru pengantin. Ndang puas roha ni angka dongan i na ndang itogu. Di atas do. Itogu holan pengantin. Oh, i do. Jadi mamereng hita hu partingkian nunga 3.30 ate. Haduan ma i ate, rap manortor dohot pengantin. Jadi parmusik nami, ala pasahathon tumpak nami ma hami tu hasuhuton, baen ma amang lagu na hombar tusi. Ro do sian luat na dao. Oh, Perahu Cinta inna, na bagak i baen amang. Lalap Perahu Cinta, nga bocor perahu i. Maju! Ihojot ma, ihojot. Ihaba ma. Ayo, ayo, tangan di atas. Goyang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Bahkan di relung hatiku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi berbelah, ku akan tetap setia. Maka yang hanya aku. Hey! Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Hey! Si birong-birong, si birong-birong, na pe na birong, laho do dapot. Si birong-birong, si birong-birong, na pe na birong, laho do dapot. Birong galon, birong galon, oh birong galon. Birong pe ho ito, alai mangido. Birong pe ho ito, alai mangido. Yang artinya hitam manis, hitam manis, hitam manis, yang hitam manis. Barang terjadi, barang terjadi, yang hitam manis, barang terjadi. Di waktu hitam manis siapa yang punya? Hitam manis siapa yang punya? Hitam manis siapa yang punya? Yang punya bapak saya. Hitam manis. Ora. Ora. Punya. Parmusik. Unang ala birong au, maos si birong-birong be hamu. Yang pasti, tunggu dulu. Ya, tarima kasih ma hatonon nami hubani hita haganupan. Tarlobi tondong nami haganupan na mangkaholongi hasuhuton bolon bani panorang on. bani haganupan na dipasirsir nasiam, tonggo nasiam, tarlobi tumpak na domma dipadaskon nami. Tarima kasih ma hatahon nami bani nasiam, Tuhan ma na mambere pakon na manonggohon hita haganupan, ditambai Tuhan pasupasu bani nasiam haganupan. Ai ma tongon. Iya, hubani pengantin, ambillah sebanyak-banyaknya, sebanyak-banyaknya dan secukup-cukupnya dengan jari dua. Dua. Berapa lah dapat? Suka timu lah nang. Jemputlah, jemput, jemput. Masukkan, masukkan ke kantong papi baru. Jadi hubani hita haganupan, hasil penyanyi yang dari artis dari perumahan SBY, 5.232.000 tunai. Nanti 225 juta. 232.000 tunai. Dolar do manang rupiah? Rupiah lah, Pak. Rupiah, iya, nanti diserahkan secara seksama ya. Ini tulis-tulisan. Jemput dulu. Ih, malu kali katanya dia. Ambil aja, nggak usah malu-malu. Tutup mata, tutup mata. Buka kantongmu, buka kantongmu. Tutup mata. Satu, dua. Gabe dilihat-lihat ya. Alai, ndang boi ikut sude jari da. Simatua jangan lihat-lihat lah. Terus simatua ini, ih. Aduh, tor igomak. Nggak usah dibaca-baca. Iya. Dua, tangannya cuma satu menjemput. Satu, tiga, dua. Dua. Ih. Kok gitu ngambilnya? Ulang, ulang. Nggak sah, nggak sah. Gini aja bikin. Gomak, maksudnya gomak. Gomak. Ah, gomak. Oke, ambil. Sekali, dua kali. Jemput. Perhatian, perhatian. Ini sedang menjemput. Pesawat jurusan Bandung akan segera take out. Kok susah? Ambil aja. Sekian, terima kasih. Sama-sama. Iya, masukkan ke sana. Memang. Ambil aja pakai tangan gini. Ah, inilah simatua yang paling top, Cer. Ajari, Nang, ajari, ajari. Iya, masukkan ke sana. Gak usah takut. Satu tangan aja, jangan dua. Ah, satu tangan, jangan dua tangan. Satu tangan. Iya, tarik. Rita, Rita terus. Satu, dua. Iya, masukkan. Tiga kali lagi, sekali lagi, Nang. Udah, udah. Sekali lagi. Masih dua kali. Gak boleh. Bikin, Nang. Sekali lagi, ayo, nggak apa-apa. Nggak usah takut. Kalau simatua ini paling simatua, paling keren ini. Hai. Iya. Oke, ibu belum. Masukkan kantongmu itu. Oke. Iya. Oke. Iya, ini nah. Ai, ayo lakan. Bois molo tuan. Nanti di rumah dimintanya itu. Nanang nah, ini 5 juta dah. Siapa yang apa ini? Iya, oke. Terima kasih. Parmusik mau kembali ke tempat pengantin sama mertu. Bikin dulu pengantarnya ke sini. Iya. Cek. Cek slow, satu. Bikin. Maju, sini, sini. Birong galot, birong galot, oh birong galot, birong pe ho ito, alai uli do. Birong pe ho ito, alai uli do. Mari jalan pengantin, maju ke depan. Lanjutlah jalan kembali ke tempat. Mari kemari, marilah kemari. Iya, sini. Iya, makasih. Oke. Hubani boru, asa ibuat hata lo. Asa ipaborsi lobi on mangkela. Parketring nami. Asa dipaias jo meja on, parketring. Boru, boru, baen nang baen, asa mulak hita, sipodas. Parketring, tolong dibersihkan meja. U-nya itu untuk, A-nya itu anak, M-nya itu maupun istri, suami. Itulah pugat suami. Jadi kepada Ibu, kalian telah menerima apa tadi dari Tuhan melalui gereja. Kiranya kalian tetaplah pegang apa yang dikatakan pastor tadi. Seia sekatalah kalian. Demikian juga istri. Istri itu pun ada singkatannya itu. Is-nya itu, I-nya itu ikut suami. Nah, is ikut suami. Tri itu tetap rencana ilahi. Ikutilah rencana ilahi dalam kehidupan kalian, Nang, ya. Seia sekatalah kalian, apa pun rencana kalian, bertanyalah pada Tuhan. Buatlah Tuhan itu sebagai kepala keluarga. Yang namanya kepala keluarga, apa pun rencana kalian harus bertanya sama Tuhan. Ai ma tongon. Kau sudah baik sama mamakmu, lebih baik lagi kau bikin perbuatanmu sama namborumu. Supaya nampak nang kau boru Damanik. Jadi itulah Ibu. Memang dalam berkeluarga tidak selamanya indah. Pasti ada gelombang-gelombang yang mengarungi rumah tangga kalian. Tapi itu pun, makanya bertanyalah sama Tuhan, apa yang harus kalian lakukan. Nah, tetaplah berteguh dalam doa, ya. Satu harapan, satu jiwa, satu dan setujuan. Jadi songon hata ni na matua ma mangkatahon, tubu ma singkoru, laklak pakon singkoru di talun ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hanima podas anakku pakon helangku, asa adong hasoman nima sai ro matua. Ai ma tongon. Ai ma hatangku. Iya. Sai jadi Tuhan ma manramoti. Amin. Songon i ma. Iya. Ijon dengan bahasa Simalungun yang kubilang. Ro do ijon ai ma orang tuamu, simatuamu, mangampehon gotong. Artini pargotong ma ho bapa, gabe bapa ma ho i tonga-tonga rumah tangga. Songon ai homa ni manampehon bulang sayur tua. Jadi inang ma ho inang boru Damanik. Artinya inang adalah inganan na sonang. Ya, maningon ma ai. Jana ijon bani tonggo nami hubani Tuhan Naibata, ase tongon ipasu-pasu, iramotkon keluarga nasiam hu lobi, gosta-gosta tu giring-giring di huta Purbatua. Sai tibu ma hamu marompa-ompa, huhut mangiring-iring donganmuna sahat tu na sayur matua. Ase pinta-pinta sori mandapot, aha iparsinta hu lobi ni ari, mamasu-masu ma tongon Tuhan dapot. Parmusik nami. Langkahkon ma inang. Horas. Horas tu. Songon ai age i keluarga Damanik. Tarlobi ma ai i keluarga ni tulangmu Sihombing pakon ni Damanik. Boan ma mandar on. Ulang boan hu kode i, tarlobi ma i ulang pala boan hu parjudian da. Tapi boan ma hubani inganan horja adat, pataridahkon ma bahwasane ham domma tongon gabe bapa tene. Alani ai, ondoskon ma parmusik Mandar Hela. Kalau ada kerja-kerja adat, Sihombing, Damanik, inilah bawa Amanda. Kalau masih ada, diberikan. Kalau orang ini, SHM pun diterimanya. Jadi, Bapak Lengong. Ada lagi di sini. Oh, ini karet. Jadi, on ma inang da. Alani, on ma tanda malas ni uhur ni orang tuamu. Ibaen hanami do tandani. Ulang ho ma ni otik-otik tor ijual ho in, asa adong na porlu ijual. Pakailah itu nanti, inilah pemberian ompungmu, bilang nanti sama anakmu ya, sama cucu kami ya. Iya. Iya nang ya. Dengar dulu. Iya nang ya. Ditambahi boleh, dikurangi jangan. Tambahi boleh, dikurangi jangan. Seperti kata bapak udamu tadi, Sihombing, ya, udah tambah bapakmu. Bukan Damanik saja, Sihombing pun sudah jadi bapakmu, ya. Nah. Ai lang ipakehon korabu ni ai? Oh iya, udahlah, nggak apa-apa lah. Agak sukot bikin kerabunya. Domma, domma, domma. Kendung do golang ni nokkanai. Baen ham ma, boras tengeri ham ma bah. Boras tengeri ma. Jolom ham, jolom ham, jolom ham. Iya, di hamu jolom pe. Iya, boras tengeri, boras tengeri. Boras tenger, dalan na tonggo ma i hubani Tuhan. Tenger paruhuran nasiam hu lobi ni ari, ase boras sabur-saburan i babo ni pinggan pasu. Horas nasiam boru pakon ni hela, sai Tuhan ma mamasu-masu. Ai ma tongon. Iya. Horas, iya, baen, baen, baen. Ya, bersiap-siap, boru Damanik. Lang, ijai tong nasiam. Di sini kita masih, di sini. Alo, hiu simatua monda. Seperti tadi, seperti tadi. Parmusik nami. sihol mangondoskon hiou simatua. Boru Damanik mangondoskon kumennami siondoskonnami hubani simatua. Palu. Ia, hubani, tarlobi ma hubani boto. Domma iboto ham da boto parumaenmon. Ajari ham da boto. Ajari ham ia. Ai umur ni sabahat, anggo pambotoon i hurang dope. Jadi na baen ham mangajari halak on, si Ipon. Na ma baen ham mangajari parumaenmon da. Ase hanjok tu atasan pe, ia. Ro bujur ni ma parumaenmon dompak ham. Ase boi huma sariah nasiam, atap aha pe horja hu atasan da boto da. Jadi hubani lae pe. Ia malas uhur ma lae, malas uhurta. Domma sadari on huma manjalo pasupasu ma borunami pakon helanami, sonai age nasiam pakon parumaen nasiam. Jadi songon hata ni na matua mangkatahon, andur hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togu ni horbo. Sai saur matua ma ham boto pakon laengku, patogutogu pahompu, das hubani na marnini marnono. Ai ma tongon. Jadi. Ia, jadi malas ma uhur, ijon ro do hanami tondongmu marga Damanik, mangampehon tonggonami, pintapinta hubani Tuhan Naibata. Martinangi ma tongon Tuhanta na martua Debata. Asa lihou bah sumur, ganjang ma nini bah bondar. Sai siganjang umur ma mangkela namboru, ipasupasu Tuhan. Jana sitorop ginompar. Alani ai, parmusiknami na laho mangondoskon hiou simatua. Baen ham. Siap. Andor ma bulang ni amborumu, andor ma homa surisuri. Hanami, domma margabe. Andor ma gondang ni mangkelamu, sonai homa kadangkadang ni. Hanami, domma margabe. Iya, di aran ni boru nami suhi ampang ma langsung ganup ate. Iya. Langsung sada ma ibaen hita na 11 i. Baik, di orderia. Alani anggo i huta nami anggo malewat jam 5 ndang adong be motor mulak. Ala, baen tu jolo kursi, tambai boru. Ayo, cantikkan dulu, cantikkan dulu. Oke, boru, tambai kursi, kursi. Baen jo, tambai hamu jo kursi. Yang banyak, yang banyak. Tambah, tambah. Kalau boleh, sembilan pasang. Kiri kanan. Iya, mana juru fotonya sudah siap? Iya, Pak Guru dan Ibu Guru udah bisa berdiri, bergantian kita. Iya, bisa jalan ke depan sambil pegangan tangan. Oke, Bapa Tua. Tarhundul nasiam. Bapa Tua. Parnasikahaon. Bapa Tua, maju. Parnasikahaon. Maju, Bapa Tua, maju. Bapa Tua nongkan ise manjalo, maju. Parnasikahaon. Boru, namboru. Masuk nasiam sali dua, parnasikahaon, masuk. Namboru. Halo guys, mana namboru tadi di sini? Boru. John. Anak boru jabu na huta ro do. Ise boru? Ise boru i John? Pahundul nasiam ma lobi John. I John do anggo boru. Ise anak boru jabu nangkin ai? Yang mana? Yang berbaju batik? Yang mana? Lang, namboru do i. Mana? Halo, guys, mana anak boru jabu? Namboru, anak boru jabunya yang udah diangkat. Kau dulu sih. Baik, podas. Namboru. Oke, on ma lobi. On ma lobi, asi dilehon hanami aha ni. Sada. Baen, baen. Bapanggi. Bapanggi. Bapanggi, bapanggi, sada nari. Sada nari. Maen, ama na di huta on. Sada nari. Damanik na hungaha. Doma. Damanik na hu Simalingkar. Andon boru Damanik na hu Simalingkar on ma baen. Asi podas. Din ma. Au? Hamu huson. Hamu huson. Am nasiam huson na dua. Sada-sada nasiam. Kok makanya agak gini dia sikit, agak gini biar nampak aku. Satu. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, satu lagi. Satu lagi. Iba, ijalo. Nah, bereng amang. Amang huson. Udah, Anda kemari. Saudara ke sini. Beliau ini di sini. Pak Juan, mana kau, Pak Juan? Doma, nasiam na dua, husai. Doma, jadi malas uhurta. Bapak Juan. Mama Juan. Nasiam. Mangkela nami marga Saragi. Dos riah nasiam bani malas ni uhurta sadari on. Asi tongon ma pe songon hata ni Simalungun na mangkatahon: Jenges ni in lasina hu huta kariahan. Jenges ni in hape na marsanina nasiam Saragi. Sada nasiam idahan nami bani panriahan. Alani ai, bani na siolonoskonon nami, ijon hiou. Hiou sipamalas uhur. Hiou sipamalas uhur pakon siparoh gogo, sonai age semangat. Anggo sipamalas tondu i, humbani Tuhanta Naibata do. Pori on pe asa na baen hanami bona ni sanduduk parsogopan ni anduhur, songon on pe hiou isurukhon hanami, tongtong ma nasiam ibagas malas ni uhur. Musik! Iya. Mana dia? Mana aku tahu yang mana orangnya? Mama Juan, yang mana Mama Juan? Hah? Mama Juan yang mana? Ya. Iya, baen nasiam. Iya, langsung ma, boru Ampuan sada nari. Ititip ma hu omakni da. Domma, iya, cukup. Oke. Sada. Dua. Oh. Iya, boru haganup. Sada nari. Adin, na jongjong in. Ham ma manjalo tene, ijon ma ham. Oh. Oke. Baen, jongjong nasiam. Iherbangkon do. Ilompit. Oke. Tiga orang. Masuk. Masuk. On, boru do kan? Sini. Maju. Ham ma sada, lompit. Sini, sini. Ayo. Langsung dipaherbang, biar enak nengoknya. Satu ke sana, satu ke sini. Hujai, ham, hujon. Domma, hujai. Iya, gitulah. Itu ke sana, ini ke sini. Oke. Jadi hubani nasiam. Iya. Amboru, boru ni hasuhuton. Anggo bani Simalungun nini tene, sanina pangalopan riah, tondong pangalopan poda, boru pangalopan gogo. Domma loja nasiam mangkorja-korja ni tondong nasiam on. Bani ai, bani upah ni loja nasiam ai, ibaen hanami ijon pamalas uhur nasiam. Marhite i ai ma ulos na ganjang. Ganjang barita gabe, ganjang barita horas humbaen nasiam amboru nami. Janah hatahonon nami ma bani Tuhan, hayu ma poldong-poldong panungkolan ni balang sahua. Horas haganupan tondong nasiam, nasiam boruni pe ulang mahua-mahua. Musik. Horas. Horas. Songon i ma hela. Lanjutkon hami ma. Halani hasomalan ni batang, godang ma das haganupan suhi ampang. Tontu hubani ni sisada boru do ai ma na manjalo tintin na marangkup. Anggo songon i tulang nami ma lobi. On ai do. I ma. Iya. Tapi pajongjong hanami do ganupan tulang nami on. Asa sada dokkon. Asa hutoruskon di uhurhu ai do. Iya. Iya, tulang nami Sihombing. Santabi lobi ge. Marsahap lobi au ge. Marsahap lobi au. Iya. Jadi hubani hita haganupan, adat do na horjahon hita, das na martohonan sampulu. Langsung ma jo tu tulang ni paranak. Hita istirahat ma jo hita tene. Istirahat ma lobi hita. Mangkela nami. Mangkela nami. Ondoshon hanami ma hubani nasiam. Hanami ijon marga Damanik istirahat kundul paimaimahon. Asa hita hulahula parjolo sapardalan ma hita. Dungkon ni. Molo hamu pe parpudi hamu on. Oke, tulang nami Sihombing, jongjong ma jo hamu, asa rap hita pasahathon. Molo pe annon adong hatamuna parpudi hamuna na laho manggomgom, annon ma ihatai hita. Siap ma jo, jou hamu ma hamu rombonganmuna. Mauliate ma angka amangboru. Jala memang tarsongon i do ra nang di hita di adat ni habatahon. Toho do i angka amangboru. Olo, toho memang boru. Alai molo rencana nami nian, ala hami do songon tulang panogu. Molo tung pe. Jadi gabe ma siangkup na horas. Mauliate ma di hita. Di hita Sihombing, na sian huta, nang songon i punguan Borsak Sirumonggur na adong di Deli Tua sekitarna. Saonnari hita pasahat ulos holong. Annon pe hita di partingkian dipasahat nasida do manogu berenta tu ingananna, tu bagas nasida. Mauliate. Tutu baen nasiam tondong nami, langsung ma tondong pamupus, tondong bona, tondong mataniari, on ma tingki ni tulang nami, tondong mangihut, rap pajongjong ma hita. Ison ma hita. Iya. Jadi. Iya. Ison ma hita amang. Oke. Tulang nami. Jadi istirahat ma lobi hanami tene mangkela. Alo, halani istirahat hanami son rombongan Damanik. I santik loting malepes. Molo ndang adong be kopi, parade hamu jo i hami tes. Jadi mauliate ma Tuhanta, mauliate ma di hita, di hita boru, bere, ibebere. Nang songon i na sian huta. Jadi songon i ma, mauliate ma, adong sala konsep saotik. Ala hita do annon laos manogu berenta. Unang dua hali karejo hita, ma jolo, tu sian tulang, angka bona tulang ma jo parjolo. Hita mulak ma tu ingananta. Mauliate. Jadi, Damanik, ison Damanik. Habis Damanik Malau. Habis Malau, Sinaga. Manang boha be ruhu ingkon hot do di hita. Nama tulang. Sahat ma tong, gora ma do angka dongan tubum na iso. Baen ma jo, gora ma jo sahat. Parbudi ma tulang tumagon nang neon, parjolo ma bulan tulang bulan ari. Songon on ma baen hita na tutua. Asa dos tahinta. Manjadihon ulaon. Ulosmu, godang ulos holong. Dang i, pasahat hamu ma ulos tohonan sonari. Tinggal hamu sabisi untuk manogu tu jabu. Asa boi hamu parjolo, asa barani parboruon mangulosi. Sabisi. Olo. Manogu nang tu jabu. Persyaratan i do. Alai bersedia sada. Iya, jadi molo songon i, ada yang kurang bisa diperbaiki, yang lebih kita buang. Jadi tulang nami, tarus dompak sian on ma hita sude, unang mandompakkon. Jadi ndang pola be digorani hami na parjolo Sihombing. Oke. Ipasahat hami mik on parjolo. Songon on ma hita baen, sada ma mangkatai jo Sihombing, habis i Damanik, asa sada mangalean. Tumagon songon i. Habis i annon Malau, habis i annon tulangta Silaban. Sinaga, habis Silaban, baru Tondong Mangihut, Holi, Hamba ni Purba, Sipayung, Damanik. Ma, ipasahat hami tingki on. Ea, hubanta haganupan rombongan ni Tondong Pamupus na hun Tigarunggu. Alani sonari ma partingkian hita masuk. Padaskon malas ni uhurta hubani pananggulanta, asa marhasirsiron ma hita. Jadi di hita hulahula, Bing. Ala sada do, nga dos rohanta, nga dos tahinta tu raja ni pamoruonta. Na mangido nasida, ndang tarjalo nasida ulos sian angka hulahula na angka na marhahamaranggi, molo ndang hita hulahula marga Sihombing parjolo pasahat ulos tu berenta. Alani dos rohanta, tapangke ma tingki on, songon dia ma sibaen na denggan. Jadi, hupasahat hami ma tu protokol. Nga idokkon amang protokol nangkaning, aek godang tu aek laut, dos ni roha sibaen na saut, i ma tapangke. Hita na marhahamaranggi dison nuaeng hulahula. Asa dos rohanta, songon dokkon ni amangan nangkaningan, asa siat angka hulahula na asing laho pasahathon angka ulos holong nasida. Jadi hita nuaeng dison, piga-piga hita hulahula, songon naung pinasahat ni amang protokol nangkaningan, marudut ma nong Sihombing. O, dohot angka dongan tubunta na asing masahathon hata. Alai molo dos do rohanta mamereng tingki, molo dos rohanta sada silompa gadong, dua silompa puli, sada pe sidok hata, sude ma dapotan uli. Boha angka damang dainang? Mauliate ma. Hupasahat hami tu damang. Di hita tulang bona Malau, asa sesuai di joujou ni amangborunta, asa marnarap ma tampak hita son. Tulang bona Malau, asa marnatampak hita. Mauliate. Nga be amang? Ia do rohanami. Silaban. O, tulang Silaban. Di hita tulang rorobot marga Silaban, na sian bona pasogit, suang songon i punguan Borsak Jungjungan Silaban na adong di Deli Tua dan sekitarnya marindal, suang songon i pengurus, sian pengurus Borsak Jungjungan Kota Madya Medan. Rap marnatampak ma hita dison, ala nga adong hagora-gora tu hita saluhutna. Dison ma hita saluhutna, mauliate. Di hita tulang Sitinjak, ala sada do hita dohot tulang Damanik. Rap ma hita tu jolo. Ea, nga dos tahinta, nangkin pe nga hudokkon hami. Holan sada do ulos tohonan sian sada hulahula na parjolo sahat tu sipalas rohana. Molo adong tu simatua dipasahat, alai holan sada sian hulahula. Molo ulos holong sapardalan do hita on saluhut, huhut marmusik. Olo. Jolo ipasahat ma ulos tohonan natuatua. Pasahat hamu, huhut lean hamu hatana, hata poda. Ndang las baenonta musik, nga amang las talean ulosta? Daong? O, i do. Jadi, mauliate ma. Las songon i ma pangidoanku di haha anggi nami na adong di Deli Tua on. Asa dison hita marnatampak. Alana manang songon dia pe hahang doli, angka abangku, bapakku, hamu do panundun. Hamu do dison, hami panundun, hamu ma parhundul. Ate. Jadi nang pangidoanku pe, tung songon dia annon pangolionta be di berenta haduan, manang na boha pe do ba, hami dahulu sian bona ni pasogit, dang i, angka uda, bapa. Asa ro hamu sahalak sian i tuson. Mauliate ma, ai on nangkin hubege sian hata ni amang Damanik. Artina holos tohonan do, ulos tohonan do na laho pasahaton ni hami tulang marga Sihombing. I do, abang. Alai maksudnami nian amang, boha? Las dison ma hami so pasahat ulos holong. Natuatua, unang ma nian didok rohanta pasahat ulos holong rombonganta, sementara adong dope saninanta hulahula na sangkap di pudinta. Ia tusi hamu do nuaeng. Ai uli do rohamu pasahat ulos holong hamu hami situhun na ison ndang dope. Tarsongon i do. Mauliate ma, rajanami. Molo songon i do di angka rencananta, di angka di berikutna mannon hami marga Sihombing na pasahat ulos holong. Artina di laho manogu berenami. Tarsongon i ma. Sapardalan do hita dohot rombonganhon natuatua pasahat ulos holong. Oh, gabe, gabe, gabe. Mauliate ma, rajanami. I do natuatua. Jadi, di na hurang lobi ate, di na hurang marsianjuan hita, marsianjuan. Mambuat tu na denggan ma hita saluhut. Olo nga. Na hurang mangarti hami di adat ni Simalungun, songon na hurang komunikasi ate, angka amangboru. Unang tu roha da, marsimaafan hita. Alana hami pe tong ias do rohanami, manang na songon dia pe na masa paradatonta dison. Jadi, dison, ro do hami tulangmu, songon i nang di berengku ate, bere Ipo nang boru Nuri, ingat, bapa ya. Jadi, dison ro do hami tulangmu, asa mangulosi hami sian saluhutna tulangmu na sian bona ni pasogit, na sian Jakarta, dohot na sian Medan on, dohot saluhutna ma tulangmu. Molo tung songon on pe partording ni ulos, anggiat ma mangulosi badan, mangulosi ni tondim ma on ate bere nang boru ate. Asa tumibu ho di lilitan dormu. Asa jadilah keluarga yang bagus ya. Iya bere ya. Jadi hubani pengantin na matua, tolong ihasomani ianakhon. Hubani pengantin na matua, tolong hundul. Masyarakat, terlebih-lebih di depan Tuhan. Ya bere ya. Akan kami dengar besok berita bagus dari bereku si Ipo ya, bahwa keluarga ini keluarga bahagia. Jadi dison do hami ro mangulosi, songon hata ni ulos padohonon nami, andor hadungka ma togu ni lombu, andor hatiti togu ni horbo. Pengpeng saur matua ma saluhutna keluarga ni angka amangborungku, laengku, songon i nang ibotongku, laos hatop ma borungku di lilitan dormu ate. Jadi, boha bang, baenonmu do? Singkop i ma ra. Oh. Mauliate ma, nian nga sada hata hita nangkin nga dos tahinta disi. Alai di berengku dison, dohot borungku nuaeng dison, dohot itonami. Dison hami angka tulangmu. Tulangmu amang, tulang ni bapa, tulang ni ompung, tulang ni bapa muse mangulahi, nga dison sude marsundut-sundut. Las rohanami amang, hubereng hami silalla muruk-uruk, silalla maek Toba. Ndang adong na marungut-ungut, tung sude do marlas ni roha di bagasan sadari on. I ma, di ari na uli ari na denggan on, ari pangalapan pasu-pasu ma on di damang dohot di borungku tu joloan ni ari on. Di naung pinahot ni Tuhanta pardongan saripeonmuna. Antong, sai togu ma rahut holong di hamu, holong na sian Tuhanta, asa anggiat penggeng saur matua hamuna, jala dapotan tua tu joloan ni ari on, di angka habisukon, hamoraon dohot hagabeon, molo songon nidokkon ni bapa i nangkaningan, Tuhan tetap andalan kita. Tuhan ma toto inang andalanmu, molo adong songon na pasitik soara, olo do inang ala nga parjolo hami, olo do inang ala ni sendok dohot garpu, garpu sabiji, peak disi, olo do ala ni gabe lam balga-balga masalah. Alai molo masipatoru rohana, masipalambok ate-atena, i do inang na nidokkonna keluarga Maria dohot Josep. Antong, sai dirahut Tuhanta ma holong di hamuna, jala tubuan laklak, tubuan sikorung, tubuan anak, tubuan boru, na olo mangihut, na olo pangihutan tu tingki na naeng ro. Tung songon i pe annon amang, pasahat hami dalan ni tangiangnami, ulos suri-suri ganjang. Na naeng sipasahatonnami tu damang, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas. Songon torop ni ulos i ma torop ni pinompar ni damang tu joloan ni ari on. Antong asa hupasahat hami, sude hami angka tulangmu nuaeng dison, na sian huta, na di kota Medan on, na sian Jakarta, dohot angka na sian bona pasogit. Gohannami ma, bintang na rumiris ombun na sumorop di dolok na Purbatua. Tu joloan on di ho amang dohot ho boru, anak riris boru torop tangkas, donganmuna sahat tu na saur matua. Asa tubu ma hariara di partungkoan ni huta. Tubu ma di hamu anak na marsangap dohot borumu angka na martua. Antong sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Hupasahat hami annon ulos on ito, tangiangnami tu Tuhanta, leleng hamu mangolu, saur horas, huhut mangampu panggabean. Tapasahat ma. Musik. Jadi songon i ma di haha ni partubunami, ala ni angka berenta on hupasahat hami ma tu damang. Ia. Dos ma tahinta tahe, ala ni molo hami dohot Sitinjak, sada do hami, ingkon rap masuk do hami. Anggo botonami dohot laenami, hundul tenang, langgira hudia laho habur. Hundul nasiam tenang. Ia, tarima kasih ma tene hatahon hita hubani Tuhan, tarima kasih homa ibani loloan na torop, ala ni horjanta mardalan ibani na torsa. Au anggo huida horjanta bani panorang on, lae Johannes, au tumang sangat malas uhurhu. Malas ma uhurmu, malum ma na boritmu, domma manggolu use amboru Konde i tonga-tonga ni rumah tanggam. Anggo lae Pandoes domma gira manggolu amboru Onde i tonga-tonga ni rumah tanggani. Alani ai, mulai sadari on manggolu use amborunami Onde i tonga-tonga ni rumah tanggam, malum ma angka na borit, saur matua ma ho, hurang ma ro rejeki da lae da, sonai pakon ni botonami. Age pe parumaen on, anggo hanami mandok on do sisungkunon, on do ganti ni amborunami si Iring na hinan. Ase malas tumang do uhurnami bani na ro nasiam hu rumah nantoari sada, dear do husungkun nasiam. Unang maseda uhur lae, unang maseda uhur boto ningku, sonai do hatangku hubani nasiam, tapi aha ma balos nasiam, haroro nasiam do, sonai malas ni uhur nasiam, sonai do ijalo hanami, ai do hata nasiam. Jadi atik na sonaha pe annon, itonun aturangmu, itonun edam, ai ma hamalaskon uhur nasiam da, mangkorhon malas ni uhur ma bani mulai humbani horjanta sadari on, mangkorhon hasehaton ma, tarlobi ma i tonga-tonga ni rumah tangga nasiam da, lae da boto da. Ia sonai pakon ni hubani panagolannami, pakon ni borunami. Anggo na lobe-lobean ni in, sada do bapa na itanda marga Damanik i Medan on. Dokkon si ai, mulai humbani sadari on ro ho ma abangnami Sihombing. Anggo i jabunami, borgo Sihombing do ho ninna. Anggo on, na sada on, sampe andigan pe bapam do on. Marga Damanik do on. Mungkin anggo iseat hutik tanganhon adong do persamaan ni mudar ni on, pakon mudar ni bapa ai. Jadi unang bangga ho, binna hudok, manggolu amborhon do i tonga-tonga ni rumah tangga ni laengkon. Unang bangga ho. Ai siparmaluhononmu, ase boi rumah tangga ni ma rumah tangga na madear, ase boi dung das ho i tonga-tonga ni rumah tangga ni simatuam on, sehat on haduasa, ro poso ni on, ase tanda ho ganti ni amborungku na hinan da nang da. Ai ingat, gabe PR yang berat dan tugas yang berat. Anggo sugari ro ho hu Talasari, i dia do bapa na Jabiran ai nim, patuduhon ni simatuam on ma au. Na pasti dalananmu do hu Talasari. Alani ija do hasusuran ni simatuam on. Ai da nang, ai gabe PR ibam. Sonai pakon ni panagolannami. Didik pupuk rumah tangga yang benar. Na rihai ro bapa hu jabu i dia panagolanhai ningku, lang dohot. Tapi ingkon bonongku do Surduk-surduk na baenmu i hujaha, atik na das ida i ho bapa, malas ma uhurmu. Nangkin hupatangkas nami hu lobe-lobe nasiam. Dengke saur, dengke na ganjang. Saur ma tongon rumah tangga nasiam, ganjang ma umurta haganupan, tarlobi ma orang tua on. Tongtong ipasu-pasu Tuhan damang da, atap na sonaha pe holi ibaen anturang, itampehon anturang pamalas uhurmu, malas ma uhurmu. Jadi ijon ibaen hanami do, ibaen anturang do sada. Sada do rupani ulos on. Ai sugarni marsisoluk-solukan pe ulos on. Ipake nasiam na dua, boi marsisoluk-solukan. Aha ma tujuan ni ijai? Ase unang adong paringoran na marsimatua pakon na marparumaen. Ase sada hauhuron, sada manriah na laho mambahen na madear damang da, hubani nasiam boru nami na dua. Padas ulosta. Ndang adong ahana i. Oh iya, adong. Adong ahana i. Jon nangkin tu dia? Tu bapakna. Tu Geretta. Geretta. Iya, malas uhur. Inang. Ya, Bang. Bege, bege. Adong otik dison dipatungku sangkuta, alani adong na songon dohot undanganku. Adong otik dipatungku nasida sangkuta, ia na otik jon malas ma. Ia, nangkin pe domma hulapithon hata nami sanina, anggo hanami pakon Sitinjak, sada do hanami. Jadi atik na pe marsipalobean, malas ma uhurta, songon partingkian on ipadas hanami ma hubani sanina nami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita, siala nga denggan nangkin hata ni tulang Damanik, sidohonon nami tulang Sitinjak, tu penganten. Penganten naposo. Lomak silinjuang, lomak so sinaboan. Manang tu dia pe hamu mangalangka, tongtong ma hamu dapot pansamotan. Emma tutu. Jadi, songon i ma umpasa sian hami tulang Sitinjak tu pengantin, asi ma roha ni Tuhan, marbinege ma aha na sinangkapmuna, dapotanmuna ma i. Songon i ma hata sian hami tulang Sitinjak mandongani tulang Damanik. Mauliate. Langsung, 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 langsung. Ulos tahunan. Sada do, sada do, sada do. Jadi partingkian on ipasahat hanami tu sibiak hulahula. Santabi, santabi tulang, santabi amang. Malau tondong tulang bona. Ya, terima kasih ma. Ya, ya. Asa sedo hita. Baen nasiam. Baen ma, baen. Iya, iya, iya. Baen, podas baen ham. He, boru nami. Tarima kasih nang. Isi pe nga martutur hita kan. Sihombing Purba na sada di. Hei. Sihombing Purba sama ni itu, kakak beradik ni itu kan. Molo boru Hombing boru hita, oh, sangat pentar. Alani pentarna, parangas-angas, tapi sangat jujur. Jadi ho inang, boru pahompu nami. Boru Manik kan. Di jabu pe boru Manik, nga huboto songon dia langgak ni boru Manik. Langgak tumang do boru Manik, alai bijak. Jadi pintar ho inang, bijak ho boru, mangkiri simatuam. On orang pintar ho, orang bijak da. Jadi ai ma ondos-ondos nami tulangmu, ompungmu hangkuta da. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, di hamuna bere nami nang boru nami. Di gokhon di jojomuna tutu hami, hami tulang bona. Tung mansai las roha nami. Di paboamuna tutu tu hami i ma di panguli ni pahompu nami. Las roha nami mamereng hamu bere. Diingot hamu do tona ni lae nami. Jadi, di silas ni roha nami, di na laho mandapothon hamuna bere nami, i ma di na laho manjalo pasupasu parbagason pahompunami. Dison ro hami tulang bona mamboan ulos na ganjang. Sai ganjang ma tutu barita gabe, ganjang barita horas tu joloan ni ari on na laho sipeoponta. Jadi tung tu hamu pe hupasahat hami annon ulos, nang tu sude do hamuna, hamuna angka berenami nang ibeberenami. Dison huboan hami ulos na ganjang, sai ganjang ma tutu barita gabe, ganjang barita horas, sai ganjang ma umur ni berengku nang borungku, di laho paihutihut pahompu asa adong na laho mamodaimodai angka pahompungku saluhutna. Jadi songon na situatua ma dohonon di hamu bere dohot iboan borunami. Andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma berengku nang borungku. Huhut paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi di hamu pahompungku. Ini Ompung Malau ya, Ompung Malau. Jadi buat pahompu, pahompu kami, kami mengucapkan pertama, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru, selamat menempuh keluarga baru. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on na gabe keluarga sitiruon, keluarga na denggan. Pahompunami baoa dohot pahompunami boru. Ingkon na gabe keluarga na marhabiaran tong di adopan ni Debata. Songon hata ni pandita tong na pasahathon, pastor na pasahathon tu hamuna. Andalkan Tuhan di dalam kehidupanmu. Itu. Jala molo marbada pahompungku baoa dohot pahompungku boru. Molo na dia mandokkon unang marbada ma ninna do kan. Molo ompung mandokkon molo marbada hamu, denggan do marbada. Alai molo marbada pahompungku na dua, jolo marlompit tangan, jolo martangiang hamu. Ate. Jadi molo parjolo martangiang, ndang adong be sude sae bada. Jadi tung songon on pe ulos na pasahat ni ompung. Tangkas ni roha ni ompung di na laho manjalo parbagason pahompunami. On ulos on ulos parhitean do on di laho mangulosi daging. Anggo na mangulosi partondion Tuhanta do. Sai anggiat ma tutu na gabe sahat on na gabe dalan parhitean do tangiang ni ompung tu Tuhanta Pardenggan Basa i, asa na gabe keluarga na denggan, keluarga na sitiruon ma keluarga pahompu. Ompung. Tes, satu, dua, tes. Mohon perhatian, sonari dumma 6.30. Sabar, sabar nasiam. Otik nama non. Tes, satu, dua, kopi, tes, cek. Jadi sonari sian hami bona ni ari. Mauliate ma tadok tu Tuhanta, ala tong do dilehon di hita hasehaton. Molo sian hami bona ni ari, pariginjang otik nama dohononku. Balintang ma pagabe tumindangkon sitadoan, arimuna ma gabe. Ala hot do dibereng hami hamu marsipaolooloan. Ai ma tongon. Di amangboru nami. Amangboru. Andor hadungka togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Nang saur matua ma amangborungku dohot namborungku. Asa i ma mangiringi pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ai ma tongon. Tu pengantin. Bali tong ma i songkon sada ma rohamuna, rap tu dolok, rap tu toruan. Songon i dokkon ni natuatua, di jolo ruma ijuk ma inna ruma gorga, Sai tubu ma di hamu anak na marbisuk dohot boru na malo marroha. Ai ma tongon. Sahat-sahat ni solu i na sahat tu bontean, di Tigaras toho ma i rondang ni bulan. Nunga sahat ulaonmuna on, pasahathon dohot manjalo adat na gok tu hulahula. Sai sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tong dipasupasu Tuhan. I ma tutu. Mauliate, molo pasahathon ulos annon sekalian ma hami. Gabe. Langsung ma tu tulang Silaban. Tulang rorobot. Jadi, nga sahat partingkian tu hita, di halak inang na sian bona pasogit, ala sahat ma partingkian tu hita, hulean hami ma mik on tu hamu inang. Jadi, mauliate ma tapasahat tu adopan ni Debata, na tongtong mangihutihut saluhutna parngoluonta, di bagasan tingki on, boi berlanjut saluhutna, hombar tu paradaton na pinatupa ni keluarga Saragi. Jadi, di ibaberenami, dison hami ro sian tulang rorobotmuna. Suang songon i nang sian bona pasogit, suang songon i punguan ni tulangmuna, Borsak Jungjungan Silaban na adong marindal dohot Deli Tua, angke amangboru. Suang songon i, dison do annon tong, sian Borsak Jungjungan Kota Medan, i do. Jadi ro do hami dison lengkap. Patuduhon na dohot do hami marlas ni roha ake. Jadi manang na aha pe saluhutna, semangat namboru dohot amangborunami ake. Di angka saluhut perbedaan ni angka paradaton i, tontuna i do hamoraon ni angka adatta i. Jadi semangat hamu, so tung dia gabe so semangat hamu hubereng hami sian nangkaningan. Las tu roha, nga las be rohanami saluhutna. Angka tulangmuna ake amangboru. Alani i dohononnami ma, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang penggeng saur matua ma hamu, amangborunami, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma dohononnami. Jadi las ma rohamu ate amangborunami da. Jadi, dison naeng hami sian punguan. Boanonnami do angka ulos holongnami pribadi-pribadi. Suang songon i sian punguan adong do ulos, suang songon i nang adong angka na berhubungan tu anggaran dasar. Jadi dison do annon pasahatonnami sekaligus do angka punguan ni hulahulamuna na asing. Alani i dohononnami muse tu pengantin ate. Ia, pengantin, Ipo, pahompu kami ya. Ya, cucu kami. Ya, ini kami hanya membawa doa supaya kalian tetap berbahagia. Ya, pahompu kami, cucu. Ya, ini doa dari ompungnya ya, supaya kalian tetap bahagia. Artinya, kita harus tetap mengingat bahwa kebersamaan kalian ini adalah yang disatukan oleh Tuhan. Itu saja. Ini nasihat ini satu hari sudah banyak sama kalian. Tetapi mungkin masuk kiri, keluar dari kanan ini. Tetapi tetap kalian di dalam doa ya. Itu pesan kami supaya kalian tetap selalu bahagia. Apa pun yang terjadi, gelombang-gelombang, kerikil-kerikil tajam yang ada, tapi kalau kita tetap bahwa kalian adalah yang dipersatukan Tuhan, tidak ada yang bisa menghambat kalian. Oleh sebab itu, selalulah kalian menjadi keluarga bahagia. Songon hata ni natuatua dohononnami, asa tongtong ma hamu rupani maranak marboru, bintang na rumiris tu ompu na torop, anak pe antong di hamu sai boru ma torop. Ai ma tongon. Sahat tu solu sahat inna tu bontean, jala sahat tu Tigaras, leleng ma hamu mangolu, sahat tu panggabean, jala sahat ma tu parhorasan, tongtong diramoti Tuhan. Ai ma tongon. I ma sian hami, sian Borsak Jungjungan Silaban, na adong di marindal. Mauliate ma, holan manambai ma saotik nai santabi angka di hulahula saluhutna. Ala laos pasahat anggaran dasar hami dison, amangboru, namboru. Marnasib do ho. Ho ma di punguan ni sektor 20 marindal na parjolo mandapot anggaran dasar sian punguan Borsak Jungjungan sektor Medan dohot na humaliangna. Jadi sesuai dohot naung tapamasa. Kebetulan ala ro undangan ni sektor marindal, ro ma ahu sian Kotamadya Medan. Alani amangboru, las do rohanami. 1680 KK punguan ni Silaban di Medan na humaliang dohot marlas ni roha di pangoli ni pahompunami on. Alani molo tung pe annon songon singkat ni ulos dohot parbue pir, sipasahatonku tu amangborungku dohot namborungku, asa dohonon songon hata ni natuatua, asa sititip sihompa golanggolang pangarahutna. Otik so sadia annon anggaran sian Kotamadya Medan, Tuhanta ma na pasingkop pasupasuna. Ai ma tongon. On pe hupasahat ma tu hita muse saluhutna. Ia. Dos ma tahinta, hita haganupan sisada, na sada hulahula. Tandokkon ma tandokmu ate i. Unang palelengku hita, alani adong dope na mulak hu Siborongborong, adong dope na hu Sikumbangkumbang, adong dope na hu Simarjarungjung, adong dope na hu Panatapan. Alani ai, dos ma riahta, sada ma tortorta, padas hita ma ulos holong. Halak bapa on ma i lobei. Songon aha tulang? Oh, Sihombing i lobei? Oh, malas uhur. Jalo hita ma musik ni tene. Parmusik nami. Alani padaskon holong, ulos holong ma hanami. Baen lojo musik ni. Kasihnya seperti sungai. Alani banggal do holong ni tulang on hubani panagolan ni. Iya, tarima kasih tulang nami, paima i padas nasiam. Lanjari jon ma nami marsomba hubani nasiam, na sihol padaskon anggo bani Simalungun, ai ma na songon demban sayur. Lanjari jon ma hanami manala ma ate tulang, sambil mardalan hita i pasahat hami na songon demban sayur nami hubani nasiam. Tarima kasih. Iya, parmusik nami. Gaskan. Hei! Elsa. Ganjang nai dope ahaton nama. Asik, asik. Ho! Badannya besar, tapi aneh kakinya pendek. Masa sih? Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Semua. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Dengar dia panggil nama saya, dengar dia panggil nama ibu, dengar dia panggil nama saya, juga dia panggil namaku. Dengar dia panggil nama saya, juga dia panggil namaku. Dengar dia panggil nama saya, juga dia panggil namaku. Ku jawab ya, ya, ya. Kurang kuat. Ku jawab ya, ya, ya. Lebih kencang. Ku jawab ya, Tuhan. Oke. Ku jawab ya, Tuhan. Oke. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya, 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 ya. Kurang keras. Ku jawab ya, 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 ya. Lebih keras. Ku jawab ya, Tuhan. Oke. Ku jawab ya, Tuhan. Oke. Ku jawab ya, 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 ya. Hey. Ya, langsung puji syukur. Puji syukur. Ompung Malau, Ompung Malau itu. Ku berharap kau mengerti di hati ini. Hanya ada kamu. Sekali lagi semuanya, yo. On ma tong bujur ni marga Damanik on. Di jolo-jolo jo ganup, di Hongkong Panagolan nai. Atau di Ulakon Panagolan nai. Iya, goyang rukung. Marga Sinaga, goyang rukung. Langsung puji syukur. Oke, bercanda. Songon i hita sibiak tondong on atap adong na lape das amplop hubani hita, atap iboan hita dua ulosta hape sada amplop. Martugah-tugah hita, domma haganup hita dapotan. Ia, tarima kasih, dos ma riahta tene, ai ma tortorta. Alani ai, sonaha saninanami Sihombing, ai ma tortorta, ujung hita ma tortorta on sanina. Tarima kasih ma hubani nasiam parmusiknami. Sabar parmusiknami, sabar. Ni on amang, lupa nangkin, hampir lupa tulang. Sian paribanmu, Partangerang, Bengkulu, Kalimantan, Ronauli, Kamelia, Yesi, Suandi. Iyalah. Semualah itu adik-adik sama kakak ya, Mang. Songon dia pe amang ipasahat on, boi komunikasi hamu annon da amang. Untuk lain-lain hari, asa tetap dekat ke keluarganta i damang. Nunga malas ma roha ni damang. Tu bapa ma hupasahat. Sai mangihut ma tondi ni angka paribanmu dohot laem damang. Inang ito. Sian angka anggim, Partangerang, par Kalimantan dohot sekitarna ito da. Ima, mauliate ma, sahat ma uli ulaonta on. Ia, tarima kasih ma di hamu tondongnami, hulahulanami. Molo di Simalungun, las i do langsung ipasahat na songon amplop. Ima, demban sayur ni pe domma ipadas tene tulang. Ai ma na boi be parboruon nasiam, malas murur nasiam, asa songon hata ni umpasa ma, boras sabur-sabuan. Daong, unang tor muruk hamu tu ahu. Maksudna, hujou jo na songon i tongki saotik nai, holan i tongki do inna. Jadi molo na lain boa muse ni, hape nga ipasahat be dembanna, itamba-tamba imana adat. Bingung Berbi. Ndang huboto adat sian dia iboan imana. Baiklah, langsung jalang ma pasahat, ise na laho beleanonmu. Ndang pola marmusik. Alai nangkiningan nga adong demban sayur. Pasahat, pasahat tusan. Ise, Sihombing. Oh, Sihombing. Nion, nion. Inang. Boa-boa hubanta, tolong igeser motor BP 1598. Alani adong sangkot na laho kaluar. Tolong. Ando Malau. Silaban. Pasahat ma Sihombing i tu tulangna annon. Terus, Sinaga. Sada nari, Sitinjak. Sitinjak sada nari, Sitinjak. Oke, be jalo hami ma langsung. Ima na boi pasahat hami ate, las ni roha parboruonmuna on. Ia, baen hami ma. Ia parmusiknami. Asa sehat hami mulak, sehat toma hamuna tading i barengan on. Baen amang kesehatanna i. Sada, dua, tolu, horas, horas, horas. Ya, tulangnami, ipadaskan hami ma hubani nasiam mulak, ai ma tondongnami, tondong Damanik. Ia, jadi konsep na parlobi na marsanina na marhahamaranggi. Molo boi sali masuk alai parjolo ma bona hasuhuton. Baru pe tu na marhahamaranggi. Dung simpul annon na marhahamaranggi, adong pangidoan ni dongan sahuta. Parjolo ma pangidoan mardongan sahuta annon, parjolo nasida baru tu hulahula. Wah, raja gabe ma jala horas tene. Oke. Ia, masuk ma na marhahamaranggi. Ija nangkin ibotona, ibotona. Na marhahamaranggi sude. Las dison ma dohot tumpuan Damanik. Jadi martanian hita asa podas panorangta tene. Na marsanina Damanik ma parlobe. Ia. Damanik. Nang di hita na mardongan tubu na sahuta, na songon i punguan Borsak Sirumonggur na adong di Deli Tua sekitarna. Laho manogu berenta annon, asa unang jo mulak hita, rap hita manogu berenta tu bagas ni nasida na mangalehon aek sitiotio dohot boras pir. Mauliate. Masuk ma, masuk. Baen, uju hita, Damanik ganupan, baru i pudi ni ma, boru Panogolan i pudi ni. Na i lobe ma na martohonan. Ea, Damanik, botoon i. Ea. Ayo, sini kalian, Pak. Ya, baris dulu di sini, baris. Nanti nih sampaikan. Di sini dulu baris. Na marsanina, ison nasiam. Iya, oke. Mari tulang, mari tulang. Damanik margani, ison. Na marhahamaranggi, tumpuan Damanik. Raja. Asa sekali masuk ma. Iya. Na marhahaanggi, tumpuan Damanik, tumpuan Siloraja, hasuhuton, huson nasiam. Sijolom amplop. Sitiop amplop. Sana, sana. Jadi. Sini, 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 sini. Sijam amplop, mari, mari, mari. Iya. Siap dari sana nanti, salamkan, mulak kemari. Iya, amplop di sana, nasiam ison. Sekalian menerangkan, on bapatua, on bapatuda, on aha, ison ma nasiam. Iya, jadi, boha, sudah, parlobe i ma ia, baru nasiam na marsanina, sada sian tumpuan Purba, sada ma sian na marhahamaranggi na adong di huta on, sada ma muse sian i ma Siloraja na adong di huta on. Ikan sepat, ikan gabus, uli ikan lele, lebih cepat, lebih bagus. Jangan bertele-tele. Iya, baik sahap nih. Iya, bikin. Singkat, padat, tepat. Ya. Aku izinkan ngasih cakap buat lae. Satu cakapku lae, laki-laki itu kalau sudah ada komitmen untuk nikah, berarti dia sudah punya prinsip. Prinsipnya membahagiakan istri dan anak-anak. Itu aja. Orang lain, terutama orang tua. Orang tua itu udah termasuk orang kedua di luar itu. Iya. Maupun orang tua atau simatua, itu udah orang kedua itu. Bahagiakanlah istri dan anak. Ya, buat kakak, sabar. Sebentar lagi, meskipun sudah berumah tangga, tetap berjauhan. Tetap dalam doa, semoga dipercepat Tuhan, semua baik-baik saja. Kalian berdua dipersatukan di suatu tempat yang bersama dan cepat dikaruniakan keturunan. Jadi, ada kami bawa ini kompor gas. Kompor gas ini maksudnya nanti kalau kami datang ke rumah kalian, sudah ada yang bisa kalian masak untuk kami. Apapun itu, itu buatan tangan kalian sendiri. Jadi gitulah, sehat-sehat kalian ke depannya ya. Ya, terima kasih. Ada dari besan? Iya. Ope perlu do marsahap. Aen. Dari aku, Kak, selamat untuk Polu sama makelanya Kathleen. Semoga semakin bertambah sukacitanya, cepat dapat momongan, supaya ada teman Kathleen main-main. Ya, sehat-sehat, murah rezeki. Adapun nanti kami kasih sedikit, kecil-kecilnya, Kak. Semoga bertambah-tambah untuk Kakak ya, Kak, supaya mempercantik Kakak. Sehat-sehat untuk Kakak, juga besan. Tuhan memberkati. Ya, nah, langsung ma iberehon siluahni. Ya. Ya. Langsung ma iberehon. Ya. Ya, sekali ini dulu. Sama kalian maju, maju. Iya, ondoskan. Usahakan dapur tetap berasap. Iya. Dapur tetap berasap. Ya. Jadi dibikin juga ini na matah. Makanya dibilang SHM pun kami terimanya katanya tadi. Nggak boleh berkurang katanya, bertambah boleh. Enak kali yang na marboto ini, bah. Iyalah, sayang kali aku nggak ada. Bertambah boleh, iya, iya. Berkurang jangan, bertambah boleh. Iya, ininya diginikan, ininya diginikan aja nanti ya. Yang besar itu dulu, yang besar. Ini dia. Ini yang besar. Ininya yang besar. Oh, ya, itu iya. Sedemikian. Tap. Oke. Ya, itu baen ma hadang-hadangan ni. Selendangnya? Selendangnya dibikin. Di tengah. Iya. Iya. Jadi, ginikan ya, ginikan ya. Tunggu, tunggu. Ginikan. Udah. Kasih. Itu. Kasih, iya. Kan betul. Enggak. Nantinya itu bukan itu. Bukan itu, itu. Perhatian, perhatian. Sekarang menunjukkan jam 7 sore. Perhatian, perhatian. Pesawat jurusan Batam akan segera take out. Sekian dan terima kasih. Ya, buat si Makela sama Amboru, selamat. Tambah lagi anggota keluarga. Namanya kita berkeluarga, ada lebihnya, ada kurangnya. Panjang-panjanglah sabarnya. Di balik itu semua pasti ada yang rezeki yang lebih diberikan oleh Tuhan. Ya, jadi mantap. Sehat-sehatlah buat Makela sama Amboru. Ya, mudah-mudahan ke depannya langsung dapat pahompu. Iya. Bere kami. Ya. Amin. Mantap. Inilah dia nanti kandidat menjadi Kapolres Kabupaten Simalungun. Luar biasa. Amin. Iya. Katanya tadi Makela, kalau ada jarum yang patah, oke, jangan patahkan yang lain. Kalau ada keluarga Damanik yang salah, jangan katakan kepada orang lain. Iya, jadi lanjut ma hubani na marsanina. Sanina Damanik. Iya. Anggo boi sada ma ni sian marsahap ge. Sada ma anggo boi pangindoan. Ise ma marsahap, nasiam ma. Andria, nasiam, Andria. Iya. Baik, terima kasih. Yan sama si Ipo, masih saya mak tuanya Yanti. Kan, terima kasihlah Yan, kau dapat Katolik, nakku. Ya. Kalian walaupun sudah berseuhuan nanti, saling ya, Nak. Jangan ada di antara kalian begini, jangan ya, nakku ya. Jadi tetap kalian sada, aha do goar ni ai, sada uhur, walaupun nanti berjauhan. Begitu juga sama si Ipo. Harus kau mengerti bagaimana boru Damanik, Bapak. Boru Damanik on agak jogal do, tapi bagus, demi kebaikan bagus dia. Jadi, aku pun Yan, semoga cepat dapat momongan. Karena hela kami ini anak pertama rupanya ya. Jadi, dan juga kami berdoa supaya cepat kalian dapat momongan. Terima kasih. Ya. Jadi, tambai hanami ma hata ni kakak nami ai kan. Hana au, aku kan kau kenal Yanti, aku inang tua. Kami sudah tua. Kami tidak bisa lagi memberi apa-apa selain dari sedikit apa yang bikin senang kalian. Jadi, rajinlah kalian menelepon kami, rajin menelepon mama, dan rajin kalian bekerja. Kami ke ladangnya kami. Jadi kami bilang ladang kalian lain. Rajinlah kalian nanam ubi, rajin pelihara ayam. Kalau kami datang nanti potong ayam enak-enak, baru bisa kami makan. Halo. Itulah kuncinya. Walaupun bukan nanam ubi kalian, itulah gambarannya yang mau kami kasih. Jadi sayanglah sama mama, sama bapak, sama kami semua. Ai ma tongon. Iya. Ai ma umbahen nasiam Damanik na marsanina. Lang dong pe umbahen Damanik. Tapi dong na jonjar ni uhur. Top lang. Tumpuan Damanik lobi. Tumpuan Damanik. Singkat, padat. Ya, tarpuji Tuhan. Malas uhur. Sonari hubani abang dohot kakak. Jongjong hanami jon mambere sahapotik, tapi lang poda. On hambe tumpuanta Simalingkar do. Ya, piga-piga hanami na ro abang, kak, Asi malingkar tu punguanta, dihamalashon uhur nasiam ma i. Alani adong homa sakerja nami pas pesta, pas pada hari on. Asa ndang piga tarbayar ro. Jadi malas ma uhur nasiam tadi. Jadi na tarsongon amba ni tu punguanta mardalan do. Alani mardalan, padalan aha ni kesepakatan ni tu punguanta. Songon dia na biasa, ai malas ma uhur nasiam tadi. Jadi buat pengantin, ya. Kalau kami dari bapanggimu, di keluarga baik-baik aja. Biar akur semua, ya, dan takut akan Tuhan. Itu aja pesan kami dari bapanggu Simalingkar, tu punguan, ya. Oke? Ya. Iya. Oke, na marhahamaranggi na adong di huta on, Salimasuk dohot Siloraja. Mauliate ma di hamu hasuhuton na mangalehon tingki tu hami. Jadi sian hami, mauliate ma abang dohot angkang boru Sitanggang ate, Ompung Kathleen, Ompung Kathleen ate. Molo tung pe hudohot hatangkon tangiangku do on ate. Andor hatumpang ma tu di horbo, pengpeng saur matua ni abangku dohot angkang pangiring pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Ima tutu. Jadi sama boru kami, tengok dulu. Sama boru kami, kalau dibilang orang Batak, bapakmu inilah sipangintubu, kamilah sipainundun. Kamilah bapakmu yang ada di kampung ini. Ya boru ya. Nanti mungkin ke tempat Sidauruk boruku, banyak kami di situ. Bisa nanti diperkenalkan. Jadi dari kami bapakmu yang di sini, tubuan laklak, tubu singkoru, di dolok di Purbatua, tubuan anak ma boruku dohot berengku pangiring pahompu, sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Ima tutu. Asa pinantik ujur ma tu julu ni tapian, manang tu dia ma hamu mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Songon i ma hatangku, hatangki, hata tambahan. Siloraja, ya. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di parjolo mauliate ma do di amanguda. Di siala, di las ni rohamuna tutu. Di na pamuli boru amangudangku. Di sahat do boa-boa i tu hami angka hahaanggim na adong di Deli Tua on. Jadi, sengge ma tutu, tarida ma tutu disi hita, sisada boru, sisada anak do hita, pomparan ni ompunta Silauraja. Sengge ma tutu dilehon Tuhanta di amangudangku, ganjang ni umur dohot inanguda, asa adong tutu di na laho patiuhut di angka pinompar ni amanguda tu joloan on. I ma sidohonon tu amanguda dohot tu inanguda. Jadi taunya kan bahasa Batak kan, boru? Jadi di borungku dohot di berengku. So jongjong hami, i ma punguan ni Silauraja na adong di Deli Tua on. Jadi na mandok disi, molo di marindal do hamu na tinggal, manang di sekitar Deli Tua, sekitar na hamu tinggal, ajakan ni bapak tua, masuk hamu annon tu punguan Silauraja. Nangkin ompung mangkatai ate, sonari bapak tua. Itu tabo na hita di angka na berkeluarga. Jadi sai anggiat ma tutu di martangiang martinangi Tuhanta Debata, sai dilehon ma tutu pasupasu, asa boi rumah tangga na denggan di hamuna saluhutna. I ma sidohononnami di borunami dohot di helanami. Mauliate ma. Iya. Nga ma e, jalo ma musikna. Jadi di hamu parmusiknami. Gabe. Naeng pasahathon ulos ma hami tu borunami dohot berenami. Baen hamu ma jo gondang Si Boru Toba. Horas! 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 Ia, masuk ma nuaeng dongan sahuta nami. Raja i dongan sahuta, molo boi, las dison ma dohot huria. Tu hita STM Dos Roha, suang songon i dongan sahuta STM Satahi dohot dalihan na tolu, suang songon i lingkungan Santa Maria Stasi Klone, sauduran ma hita amang inang. Tapahinsa, taingot tingki. Singkat, padat. Iya. Gabe, gabe amang. Ija na suhut ai, suhut ai do ma i dia. Suhut. Ison nasiam, ison nasiam. Oke. Dohot sian gareja, lingkungan Santa Maria Stasi Klone. Sabola ma sian gareja, sian gareja. I do, baen ma amang, baen ma amang. Dos ma rohanta, sada ma hita sai mangkatahon sian gareja, sada sian dongan sahuta, dos rohanta amang inang. Sian gareja. Sada hata ma hita. Gabe jala horas. Jokam tulang. Ala sisada uduran do hami dison, i ma sian dongan sahuta dohot sian huria, i ma Santa Maria Stasi Klone. Sisada ulaon ma hami, sada pangkataion ma hami, amang raja ni hasuhuton nami, marga Damanik. Mauliate ma di hita, mauliate ma tarlumobi tapasahat tu Tuhanta, i ma marhitehite pasupasuna na dipasahat tu hita ganup, i ma boi hita na mamulai ulaonta sahat tu manguduti ulaonta sahat tu manopot borngin on. Jadi tu hamu keluarga Damanik, tu amatua dohot tu inangtua, tu halak keluarga Damanik boru Sitanggang, tu amangtua dohot inangtua, selamat ma di hamu. Nga sahat be citacitamuna, i ma naung pamuli boru hamu, muli ma iboto nami on, i ma si Nuri Damayanti boru Damanik on, dohot laengkon Ivo Saragi on. Marhitehite pangidoanmuna jala pasupasu ni Tuhan i nga singkop be tutu i. Marhitehite siganjang umur ma hamu, dipasupasu Tuhan jala dipasingkop Tuhan ma sude na sininta ni rohamuna. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami tu hamuna. Sai saur matua ma hamu, sileleng ma hamu mangolu siganjang umur hamuna. Sai mangompa dakdanak, mangompa pahompu ma hamu, sahat tu na marnini, tu na marnono. Hei, ma tutu. Ndang pola ganjang dohononku, Tu pengantin i ma iboto nami Nuri Damayanti boru Damanik dohot lae nami Ivo Saragi. Selamat buat kalian berdua, nga manjalo pamasumasuon hamu i ma nangkiang sian bagas joro ni Tuhan i marhitehite naposona. Las ma rohamu, gabe ripe sitiruon ma hamu, gabe ripe uluan ma hamu, gabe boi hamu siboan goar, boi hamu siboan dame, manang di dia pe hamu haduan maringanan. Sai dipasupasu Tuhan ma sude angka na niula ni tanganmuna, asa mangkorhon na denggan, mangkorhon na uli, mangkorhon hasangapon i di tongatonga ni bagasmuna, di tongatonga ni keluarga Damanik, suang songon i keluarga Saragi. Songon hata ni ulos sidohonon nami dison, i ma sian lingkungan Santa Maria, sai mangkatahon ma on. Adong do dipatupa i ma songon anggara sipatudu las ni roha, asa tanda tutu sisada huria hita sisada anak dohot boru. Dison dipatupa hami do i ma sian STM Dos Roha, dohot sude sian dongan sahuta. I ma ulos na ganjang sitorop rambu. Asa siganjang umur ma tutu hamu, ganjang ma barita gabe, ganjang barita parhorasan. Asa torop marpinompar ma hamu tu joloan ni ari on songon torop ni rambu ni ulos on. Las ma rohamu annon manjalo on, molo sahali pasahathon pe hami. Sai Tuhan ma na pasingkophon i, anggo ulos on holan parhitean do on, parhitean ni tangiang nami tu Ompunta Mulajadi na bolon i, tu Tuhan Debatanta, asa dipasingkop angka pasupasu di tongatonga ni bagasmu tu joloan ni ari on. Hatop ma hamu dililit andormuna. Maksudnya dililit andor, cepat kalian dapat anak, dapat anak laki-laki dan anak perempuan. Ya lae ya, ya ito. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, songon hata na tangiang tu hamuna, tubuan laklak ma inna, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu lae, dohot ho ibotongku tubuan boru. Sai i ma donganmu sahat tu na saur matua. Ni pinantikhon ma inna hujur di toru ni tapian. Manang tu dia pe hamu mijo, sai tongtong ma hamu diramoti Tuhan jala dapot parsaulian. Songon hata tangiang, hata ni Tuhan. I ma sipasahaton nami hata ni natuatua tu hamu keluarga besar, suang songon i pengantin. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Sai sahat ma hamu sude tu panggabean, jala horas-horas, sai tongtong ma hamu saluhutna diramoti Tuhan. Jadi dison pe amang pargual pargonsi na niontang manogopi na ulak botari. Dison hami ro sian raja i dongan sahuta, sian huria dongan sahuta, laho pasahathon ulos sipalas roha, asa hinsa hami pasahathon ulos pasupasu on, pampehon ulos on, asa mangkorhon pasupasu on sian Tuhan pardenggan basa i, baen hamu ma gondang manang musik na hinsa-hinsa i, asa hinsa hami pasahathon. Mauliate. Musik. Siap-siap untuk hula-hula nami Sibiak Tondong, siap-siap. Jadi sahat ma tu hula-hula nami. Tulang, sali masuk ma nian tu hula-hula nami Sitanggang, tulang nami Purba Tambun Saribu, tulang nami Sumbayak, songon i homa ni hula-hula naposo. Sali masuk ma tulang, suang songon i dohot pariban. Jadi di hita hula-hula Sitanggang margana dohot boru nami, pahinsa hita, marnatampak ma hita dison asa tapasahat paradatonta. Boti ma, pinasahatmu, pinasahat ma panjouon tu tulang Purba, goarhon hamu. Nang songon i hula-hula naposo Manurung. Jadi mauliate ma di punguanta, mauliate ma di hita. Jadi sian hami hula-hula naposo Manurung, hupasahat hami ma tu ampara sidoli sisada hata ma hita. Boti ma sian hami. Pinasahat ma tu tulang Purba. Hubani hita tulang bona marga Purba Tambun Saribu. Ase hujon ma hita laho marsahap barang mambekkon acara hubani panogolanta. Jadi tarima kasih ma parlobei hatahononta hubani Tuhan Naibata, halani ibere uhur damei hubani hita haganupan na marpesta malas ni uhur bani sadari on. Hubani nasiam na dua panogolan nami penganten. Rumah tangga nasiam on, baen nasiam ma rumah tangga na marhabiaran hubani Naibata Jahowa. Anggo sada rumah tangga na marhabiaran hubani Naibata, bahat ma sihoromon na ulang. Jadi porini na adong perseksokan otik bani rumah tangga, anggo mabiar do diri mardingat hata ni Tuhan Naibata, seng saut berkelanjutan na hurang dear ai. Jadi ai ma hata ni umpasa hupadas hubani nasiam. Soban sasangkutan itampehon hu atas para-para. Ulang sompot ngolngolan ase martubang abara. Iboto nasiam do arti ni ai, sungkun nasiam orang tuanta. Jadi hubani nasiam orang tua ni sidaboru, panogolan nami sidaboru, hanami Anggo parumaen nasiam seng tarbaen sidea ro hujon, lang boi haganup hanami ro. Deba do hasa mengwakili. Sedo halani ija, ham pe lae, ham ma na dompak huta, iboto ham ma ai situasi sonaha. Jadi sonai ma hata humbani Tondong Purba Tambun Saribu. Ai ma. Jadi, boha hita di ampara sidoli madung, sahata ma hita? Ya, mauliate godang ma. Boha hita na mangkatai, oma adong dohonon ni oma hata? Oma adong hatamu oma? Adong dohononmu hata? Daong? Boha bapa uda, adong? Boha, abang? Hah? Sahata ma? Jadi, parjolo, mauliate godang tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala dia do di sadari on ari tingki na denggan, di dia hita gogo nang hahipason, jala boi mardalan denggan ulaon pesta pamasumasuon nang adat ni ibeberenami Nurina Damayanti dohot berenami si Saragi Sidauruk. Jadi on, sahata ma hami dohot hulahula naposo Manurung. Di lae dohot ito. Tama situtu do lae dohot ito mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Di siala nunga simpas sude bere nang ibeberenami. Songon hata ni natuatua ma dohonon, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma lae dohot ito. Paihutihut pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marpahompu. Alusi hamu antong amang. Gabe ma tutu. I do tutu. Santabi tulang, ala na sibuk do mambaen aha ni halak on. Sera na so gayung bersambut, sera na so iterima hami jolo nuaeng. Ndang. Mauliate tulang. Jadi i ma hata tu lae dohot ito, tu pengantin, ya, Nurina Damayanti Sidauruk, sebenarnya untuk hari ini bolehlah panggil kami tulang. Tapi untuk ke depan jangan panggil kami tulang. Bah. Sitanggang ini. Ya. Kalau sian Raja Sitempang, adik Sitanggangnya Sidauruk. Alai na laho do hamu tu Simalungun gabe Saragi. Sasintongna sadompung do hita. Jadi untuk hari ini boleh manggil tulang. Tapi untuk ke depan, berapa umur bapakmu? Siapa kami lebih tua? Kalau bapakmu lebih tua, panggil saya Bapa Uda. Kalau bapakmu lebih muda, panggil saya Bapa Tua. Untuk kata dari tulang untuk klien pengantin, ya, yang pertama, ingat apa firman Tuhan yang disampaikan pastor. Tapi sebagai tulang, saya mau ingatkan, di samping firman Tuhan, saya mau ingatkan, selamat berbahagia. Tapi kunci untuk berbahagia dua kata, mengerti dan pengertian. Saragi pengerti dengan boru Damanik, boru Damanik mengerti sama Saragi. Saragi pengertian dengan boru Damanik, boru Damanik pengertian dengan Saragi. Yang dua kata itu ditambah firman-firman yang lainnya, seperti Galatia 5, buah-buah Roh itu jangan pernah lupa. Jadi songon hata ni natuatua ma dohonon. Bagot na mararirang ma di toru na panggonggonan, badanmuna so ra sirang, tondimuna marsigomgoman. Hei, ma tutu. Asi ro ma di Tuhanta, gabe ripe na gabe ma hamu. Bintang na rumiris tu ombun na sumorop, anak pe di hamu ris, toru pe, boru pe torop. Hei, ma tutu. Lam tamba ma angka siadongan di hamu. Urat ni nangka ma inna tu urat ni hotang. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan. Jadi sai tongtong ma hamu didongani Tuhan. Eme sitambatua parlinggoman ni siborok. Debata do sibaen tua, sai hot ma hamu diparorot. Hei, ma tutu. Disimpuli ma umpasa on, sahat sisolu sahat ma tu bontean. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat ma tu parhorian dohot tu panggabean. Hei, ma tutu. Jadi naeng pasahatonnami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. On simbol. Artinya apa? Kami sampaikan ulos na ganjang ini, kami mau dengar kabar yang panjang tentang kebaikan kalian berkeluarga. Kami umpamakan ni ulos sitorop rambu, kalian cepatlah dikaruniai oleh Tuhan anak maupun boru. Amin. Jadi i ma ra hata sian hita te. Jadi parmusik nami. Gabe, santabi tulang. Naeng Santabi tulang raja nami. Oke. Jadi, molo dung simpul pe annon tulang, hamu pasahathon ulos, unang tor mulak. Alai, santabi raja nami, ndang na mangolop-olopi hami pasahathon napuran nami, i ma demban sayur, sayur angka poda na uli, sayur angka pasu-pasu sian tulang nami Sitanggang Purba Tambun Saribu, suang songon i dohot horong ni saluhutna hulahula nami. Mauliate ma di amangboru nami. Ijalo hami ma musik nami ate. Gabe. Parmusik nami. Naeng pasahat ulos na ganjang sitorop rambu ma i. Baen ma musikna na hombar tusi. I do. Jadi, tulang, songon pandok nami, napuran sayur, asa anggiat sayur angka na uli, sayur poda ni tulang, dohot angka pasupasu sian tulang, tarlumobi ma di berem. Jalo hamu ma tulang. Hah? Ya, demban sayur do goran nin. Bukan terbalik kan? Nggak terbalik, nanti terbalik pula. Yo, tapainsa. Lam marmalam minggu dope hami. Tondong nami, on demban panayuri. Sai sayur poda nasiam, sayur pasupasu nasiam, tampei hubani pahompu age panagolan nasiam tene tulang. Ia, songon i nong di hulahula nami Manurung. Raja nami, on napuran nami, napuran sayur, sai sayur ma angka na uli, sayur angka pasupasumuna tu hami ianakkonmu marga Damanik. Gabe jala horas. Oh, ada ompung. Oke. Main podas, podas. Udah capek pengantin ini. Cepat, cepat. Tauduti ma raja nami. Iya, masuk, masuk, masuk. Ayo, cepat. Iya. Tu ompung nangkiningan parjolo, adong ompung, berarti ompung bao do na te. Ompung bao. Oh, pariban tusan. Iya. Ai pariban on sasintongna sada di hasuhuton do on. I do. Mauliate ma. Baen, baen, ompung bao, ompung bao. Iya, Pak. Iya. Iya. Dong pe? Dong ma? Jadi, songon i ma tulang, napuran nami napuran sayur. Adong hata na mandokkon ndang sundat bulung na so sangkot jadi palia. Ndang sundat uhum pasahathon napuran tu hulahula nang pe pambahenan na so sadia. Emma tutu. Tiga lagi bapuda kami. I do, sada ma hamu tulang, painsa, painsa tulang, painsa. Hami naeng mulak dope hami tu Pematang Raya tulang. Ima? Dong pe? Jadi songon i ma tarbaen hami raja nami. Sadia, otik so sadia na pinasahat nami. Dalan ni tangiang ma tong tu na martua Debata. Hata ni Simalungun na mangkatahon, Hayu poldong-poldong panungkolan ni balang sahua. Horas nasiam siwiak tondong nami, hanami boru nasiam pe ulang mahua-mahua. Songon i ma pandok nami, raja nami. Emma tutu. Jadi mauliate godang ma ipasahat hami tu amang boru nami, lumobi na lae nami nang ito nami. Ipasahat hamu somba ni uhurmuna tu hami horong ni hulahulamuna. Mauliate godang ma di Tuhan, asi ma roha ni Tuhan, ibege ma hata nang tangiang nami. Didambai ma di lae dohot ito hahipason dohot angka rejeki. Asa godang dope tingki ni ito na laho marmudumudu pinomparmuna. Mauliate ma di amang boru nami. Jadi songon hata ni natua ma dohonon nami, bagot na marhalto ma na tubu di robean, horas ma i na manjalo, tu tambana ma di hamu na mangalea. Emma tutu. Emma tutu. Hita simpuli ma, amang boru. Gabe, raja nami. Parmusik nami. Tinamu mual tiho binahen tu panuhatan. Baen damang ma musik sitiotio jala padou ma tu musik hasahatan. Horas. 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 Jadi hami pe langsung mulak ma hami, ate, amang boru. Jadi na parpudi boru Panagolan. Ia, hubani hita boru, boru pakon Panagolan. Panorangta ma sonari. Ia. Paboras hita. Ia, hubanta boru. Asa hujok hita. Boru, asa hujon hita haganupan, ja ulos. Baen, baen, baen. No smoking. Ia, boru, asa hujok hita. Baen, baen, baen. Marmalam minggu dope on da. Baen, baen pa, baen. Parmusik. Bale sitogu na hundul in. Ai malas, malas. Boru Panagolan. Hubanta boru. Horas. Hubanta boru. Ia. Horas. Doma jok hita boru ganupan pakon Panagolan. Aha. Baen, baen. Baen, baen. Baen, boru, boru Panagolan. Mari, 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 mari. Oke, baen pa, baen. Burung irian, burung cendrawasih. Ayo, ayo, ayo. Ikan sepan, ikan gabus, ini malam minggu biar bagus-bagus. Nah, doma. Iya, Benham. Ya. Iya, Benham. Ha, orang tulang kemarilah. Jangan karena boru nggak peduli ya. Boru juga bisa sakit hati. Inilah yang lebihnya, yang lebih capek. Iya, oke. Jadi kami dari Panogolan, ya, terutama buat pariban kami, adik kami Nuri. Kami sangat bersukacita sekali dan bangga, ya. Hari ini cukup luar biasa. Memang dari segi fisik melelahkan, tapi nikmat, ya. Iya. Inilah sukacita sebagai adat Batak. Jadi malas uhur, ya, kami hanya mengucapkan selamat berbahagia. Itulah pemilik kita yang semua, yang menyaksikan bagaimana kalian berkeluarga. Nah, kalau untuk baik, tentu hindarilah pertengkaran berumah tangga, supaya jangan malu semua yang datang tadi, ya. Jadi itulah cakap kami, ingatlah itu. Tak ada laut yang tidak bergelombang. Tak ada rumah tangga yang tidak bermasalah. Semua ada. Cuma bagaimana kita mengatasi. Pastor tadi sudah mengatakan, kalau seia kata, seia sekata, pasti langgeng semua, ya. Ya. Jadi kita jadi saudaralah kita, ya. Pari aturannya jatahku ni ini, jadi kau ambil, abangmu lah aku. Nah, jadi itulah. Ya, jadi tadi ya tulang-tulang bahat nami dohonon Panogolan. Cuma alani situasi, domma bahat manitip kan tulang. Jadi inilah yang bisa kami hadir. Ai ma sahap nami, dong na so marluar. Musik! Jadi ho mambere ulos ni, jalo amplop ni bam. Buat sendiri. Alani ho do seksi ni ai. Buat sendiri. Ya. Musik! Iya. Ayo, Nang, ayo. Biar pulang kita. Kembali ke tempat, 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 kembali ke tempat. Horas. Oke. Iya, bekam ma, ujungi am ma. Langsung ujungi am. Motor baen ma langsung kesehatan nin. Halo, haruan bolon. Yeah. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Ya. Dipadas ma, baen muse selanjutni tatang atur. Atur. Iya, sonaha. Domma. Baen, baen. Nah, jadi, tulang. Songon i ma, Mangkela. Parsahat ni ulos sian hami hulahula na sitondong nasiam marga Damanik. Pola songon i pe na boi tarbaen hanami, malas ma uhur nasiam, Jenderal Soeharto, Jenderal Maraden Panggabean. Horas na manjalo, mauliate dipasupasu Tuhan na mangalean. Ai ma tongon. Jadi, parlobei togu hanami ma lobi tene, tulang nami, asa hanami padaskon na parpudi ai ma hio pamalas uhur ni boru nami. Ia, tulang nami, on ma tingkina, dipasahat hami ma tingki on, i ma na laho pahuhut manogu beremuna dohot borumuna. Jadi mauliate ma di hita, di anggi doli nami na sangkuta, ho ma amang mangkatahon, na marsapat. Halo guys, hita na mardongan tubu. Gabe ma amang. Jadi, tarsongon on ma nian pangidoan nami na ro sian bona ni pasogit. Manang songon dia pe deba angka bapakku dison, jonok partubu, umjonokkan do parhundul. Jadi pos roha nami, molo tingki panogu ni berenta on, ingkon hamu do mangkatahon. Pos roha nami. Jadi hamu bere nami, dison ma hamu bere nami na dua, nang songon i iboto nami, nang songon i lae nami. Gabe ma siangkup na horas. Jala dipangido roha nami, di punguan ST amang boru nami, dipersiaphon ma jo sian amang borbue pir, nang songon i aek sitio-sitio. Mauliate ma. Sian on ma hita saluhutna. Di punguan Borsak Sirumonggur nang songon i ni sangkuta, sian bona pasogit, sian jolo ma hita manogu berenta. Jolo on pe, hupasahat ma tu ho amang, di ketua paradaton Bapak Silina. Baen ma amang hatanta, sada ma rohanta. Persiaphon ma jolo dongan sahuta, boras pir, dohot aek sitio-tio, mauliate ma amang, gabe ma tulang, mauliate ma. Jadi, boha, dos ma rohanta, di sian bona pasogit, songon na i Medan on. Jadi, i do di partingkian on, dison, i dia lae nami? Dua iboto nami, iya. Jadi, nunga tutu singkop di angka ulaonta lumobi ma i di ari na uli, ari na denggan on. Di partingkian on sahat ma tu hami hulahulamuna marga Sihombing. Naeng ma hami manogu bere nami tu tonga ni bagasmuna, molo tung pe di jambur on lae dohot ho ito. Naung dos ni roha do i, jala i do memang tarmasa adat di hita di tano parserahan on. Asa dohonon nami ma songon nangkiningan ito. Nunga singkop sude di angka hata na uli hata na denggan dijalo hamuna sian angka hulahulamuna, sian angka na marholong ni roha. Nang hami pe tong dohonon nami do, asa anggiat di bere nami nang boru nami, asa tubuan laklak ma tubuan singkoru, tubuan anak tubuan boru ma hamu tu joloan ni ari on. Jadi on pe, pasahaton nami ma ulos panogu, alani parmusik nami. Baen hamu ma, na laho manogu ma hami di bere nami, baen hamu ma ulos na hombar tusi. Musik na hombar tusi. Asa anggiat tio angka parsaulian na laho jaloonta tingki ari na mangihut on. Margantian, margantian. Margantian, margiliran da. Si nomor dua, si nomor tolu. Iya. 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 Oke. Tulang si nomor dua. Lehen minum jo, minum, minum. Baik tolu hati. Ndang na alani godang. Iya, minum pe bere. Iya. Asa anggiat tu tio angka parsaulian. Iya. Amang os beretta on sian nangkaning. Lalu jo manonton. Lihat tu borunta. Nah, lihat borunta i. I do. Tolu hali, tolu hali. Iya, tolu hali. Oke. I do. Otik-otik pe. Baba, cukup baru piri do. Iya. Nah, baen inang, baen inang. Iya. Baen, baen. Bari desa na ualu. Satu. Ya, siap-siap kita. Damanik. Jadi tarsongon i ma. Pasahathon ulos. Ualu, ualu halak pe hita, ualu, ualu.